Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pikan, pikan, gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Zòt, zò la, zò byen, zò byen manjé, zò pasé on bon jouné, an ka èspéré. Ében, byen bonjou tout moun. Nou kay koumansé jòdla pa lé Sent. Lé Sent, kijan a zòt? Tè-dé-wo, Tè-dé-ba. La Dézirad, kijan a zòt? Marigalant, kijan a zòt? Bastè, kijan a zòt? Granntè, kijan a zòt? Sen-Mawten, kijan a zòt? Sen-Mawtin, kijan a zòt? Sen-Bawt, kijan a zòt? Ayiti, kijan a zòt? Sendomeng, kijan a zòt? Lamatinik, Lagwiyàn, Larényon, Mayòt, tout Karayib-la, kijan a zòt? Le Vénézuéla, Lakolonbi, nou ni dé boug an nou la anba la, nou ka voyé fòs ba zòt. Miami, Pòto Riko, New York, kijan a zòt? Montréal, Kébèk, Toronto, Kanada, kijan a zòt? Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, an Normandi, tout koté, tout koté, an ka voyé lanmou ba zòt. Alò, zò sav kè an ka tyenn a ouvè téléfòn-la an tout émisyon an mwen, a li dé komantè an tout émisyon an mwen, paskè sé enpòtan. Sa enpòtan ban mwen ba le pèp lapawòl. An tou sa an ka fè, an ka tyenn a fè sa. Mé défwa, sa ni dé konsékans. Donk, maké niméwo-la, 05 92 96 10 10. Ében, fò zòt sav kè lè zòt kriyé, tou sa kè zòt pé di, zòt si rèsponsabilité a'y. A sa zòt di. Zòt konprann sa an ka di zòt? Tou sa zòt kay di, zòt rèsponsab a tou sa zòt ka di. Tankè zòt ka rèspèkté, ében, le droit du CSA, hein. Ou konprann, zòt ka rèspèkté lalwa, la loi du CSA, la loi de la télé, ében, zòt sé lé byenvini. Donk, mwen, an vé pa ni pwopo zénofòb, an vé pa ni jiré, an vé pa ni, ou konprann, ensitasyon a, wè, non. Paskè tou sa, sé dé, ben, défwa, lè ou ka ni le kouraj fè on émisyon konsa, kon sa an ka fè la la, ében, ka ni pou, ka ni kont, ka ni dé dézakò, mé fò nou toujou rété dan linité. Alò, an kay li jistèman, an kay li on dwa dè répons. Paskè wi, tout moun ni dwa réponn. Ében vwala, an kay li on dwa dè répons paskè sé enpòtan, ni tout lé vèsyon. Éfèktivman, yo nonmen non a yo adan dé émisyon. Adan émisyon k'an fè le 12 é le 13 mé, yo nonmen non a yo. Donk, yo ni le dwa dè répons. Yo ékri la dirèksyon pou ni dwa dè répons a yo, ki on dwa ki nòmal. É la an dirèk, an kay li dwa dè répons-la ba zòt. Pou nou pé sav les tenants et les aboutissements de cette histoire. Alors, les jardins de Délos. Donc, alors, objet, demande de droit de réponse, hein, suite aux émissions Annou ay du 12 et 13 2020, animées par Chicanos, ici présent moi-même. Droit de réponse. Suite aux émissions du 12 et 13 mai 2020, et des appels téléphoniques qui ont eu lieu mentionnant l'EHPAD Les Jardins de Délos, la direction de l'EHPAD souhaite apporter les précisions suivantes. La résidente mentionnée lors des interventions est arrivée à l'EHPAD en 2016, dans le cadre de conflits familial importants et difficiles. Cette résidente était sur la tutelle de l'UDAF. Fin avril, cette résidente nous fait part de sa volonté de ne plus avoir aucun soin et a refusé toute forme de soin que nous pouvions lui apporter. Cette volonté a été recueillie par l'infirmière coordinatrice et par le médecin coordinateur. Dans cette démarche, elle a aussi été entendue par son tuteur, entre parenthèses, qui vient de l'UDAF, et également par le juge des tutelles. Ses enfants ont été contactés pour être informés de la situation. À compter de sa décision, l'EHPAD a respecté et accompagné la résidente dans ses volontés. Nous rappelons que le décès de cette résidente n'est pas dû au coronavirus. Donc voilà, je viens de lire le droit de réponse. Donk, an ka espéré ke zò konprann ou fè rèli. An ka pansé ke tout moun konprann. Donk, apiyé byen si lé mo, alé dousman, sé pou tout moun a pé byen konprann ke sa sé dwa de répons a EHPAD-la. Paske éfektivman, non EHPAD-la, le nom de l'EHPAD a été cité dans cette affaire. Donk, zò ka vwè, sa pa fasil, en. Pa konprann ke ou ka vin sizé la, en, paske ka ni répèkisyon, ka ni, ou konprann, non? Donk, atansyon a tou sa nou ka di. É vwala. Donk, an li dwa de répons-la. Attention, nous sommes en direct. En direct, il n'y a pas de gomme. Sa vé di ke lè ou an dirèk, ou ka fè di live konsa, di dirèk konsa, ében, ou pé pa éfasé. Tout ce que tu pourras dire sera retenu contre toi. É kon mwen di, an pa pran pati ni pou X, ni pou Y, mwen ka ba moun lapawòl, toujours dans le respect de la loi. Paske fò sav nou latélé la, nou pa si Facebook, nou latélé, en. Byen ke nou si Facebook osi, mé nou latélé. Donk, en, y a le CSA. OK? Donc voilà. Et dans le respect mutuel de tout le monde. OK? Donc voilà. Anlo, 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 anlo lanmou. Alò, an ni on bon ti nouvèl ba zòt. Big up Kevin a la réalisation. Èske ou pé mèt ti foto-la pou yo pé vwè? Atansyon, vwala, vwala. Alò, lésé foto-la konsa pou yo byen ka vwè'y. Alò, poukwa mèt foto-la konsa? Ében, vwala. L'accès à la mer est autorisé dans 19 communes. Alò, an ka pansé ke moun ké kontan, paske ni moun ki té vé ay lanmè. Alò, an ka ba zòt lé sit otorizé. Anse Bertrand, plage de la Chapelle, plage de l'Anse à la Borde, Bouillante, plage de Malendure, Capesterre Belle-Eau, plage de Roseau, Capesterre Marie-Galante, plage de la Feuillère, plage de Titance, plage de la Ferrière, crique des Galets, Deshaies, plage de Grand-Anse, plage de Le Roux, plage de la Perle, Gourbeyre, plage de Riversance, Grand-Bourg, plage du Troisième Pont, plage de Trois-Îlets, plage du Kawa Beach, plage de Folle-Anse, la Désirade, plage de Baie-Mahault, plage de Beauséjour, plage du Souffleur, plage du Désert, plage des Sables, le Gosier, plage de l'Anse Tabarin, plage de la Datcha, plage de l'Anse Dumont, ou plage de Saint-Félix, ou ka kriyé'y jan ou vé, paske ni dé jan ou ka kriyé'y. Plage des Salines, plage de Petit-Havre, plage de l'Hôtel Arawak, ou plage de la Verdure, plage de l'Hôtel Auberge de la Vieille Tour, le Moule, plage de la Baie, plage des Alizés, plage des Dauphins, Petit Canal, plage de l'Anse Maurice, Pointe-Noire, plage de l'Anse Cola, plage Caraïbe Marigot, plage de Titance, Saint-François, plage de Raisin Clair, plage Étang Buisson, spot Morne de Cayenne près de la gendarmerie, plage du Haut-du-Bourg, plage, alors, Haut-du-Bourg, Pointe d'Épi, plage du Haut-du-Bourg, Pointe d'Épi Sud, Anse à la Gourde, Saint-Louis, cimetière, entre parenthèses, proximité réserve de carburant. Centre-bourg, secteur des restaurants et des activités nautiques. Littoral, secteur Baleine Rouge, boulangerie. Voilà. Chalet, secteur restaurant Au Plaisir des Marins. Anse de Mai, Anse Moustique, Anse Carnot, Vieux Fort, Anse Bambou. Sainte-Anne, plage de la Caravelle, plage du Bourg, plage du Helleu, plage de l'Anse à la Barque, Terre de Bas, Grand Baie bord de mer, Anse à l'Eau, Terre de Haut, Anse Figuier, Anse du Fond Curé, Anse Agilo, Anse Galet, plage du Moulin, mé sé ni plaj an Gwadloup menm. Du Moulage, plage de l'Anse Mire, plage de Pompierre, plage de Grand-Anse, plage de l'Anse Caraign, plage du Pain de Sucre, Anse de Cointe, plage de Marigot, plage de Rodrigue, plage de Vieille Anse, plage de l'Îlet Cabrita, Vieux-Fort, plage de l'Anse du Puits, Vieux Habitants, plage du Rocroi, plage du Simao, plage de la Voûte. Zò vwè plaj ki ouvè, lésé tè-a toujou paskè an ni biten a di ankò. Donk vwala. Par contre, les barbecues et les pique-niques sont interdits. OK ? Et les plages resteront fermées entre 11h30 et 14h30. OK ? L'accès à la mer sera de nouveau autorisé ce jeudi. Sur ces 19 plages que je viens de citer, OK ? Location ou prêt à titre gracieux de tout matériel, équipement de plage, d'engins et d'équipements nautiques, aquatiques, tout ça, sa entèdi. Ou konprann, non ? L'enseignement, animation, l'encadrement d'activités sportives, quel que soit, interdit. Pour plus d'informations, rendez-vous sur notre Facebook, Kanal 10, hein ? Kanal 10, é zò ké ni tout enfòmasyon-la. Donk, plaj-la kay réouvè. Atansyon, rèvin si mwen, Kevin. Adan mésaj de la plus haute importance. Nou rété konbyen tan an konfinman ? 2 mwa. Si ni 2 mwa ou pa té sav najé, a pa paskè ou rété 2 mwa asi entènèt ka gadé tuto pou najé kè ou aprann najé. Atansyon, ka di ankò. Si ou vwè ou rété 2 mwa an konfinman, é avan konfinman-la, pa té konnèt najé, pa konprann paskè ou gadé on pakèt tuto si entènèt, en, kè ou vin aprann najé. Atansyon, si ou pa té konnèt najé, pa konprann kè ou konnèt. Najé ka aprann an lanmè, a pa si entènèt. Donk, fè atansyon. Ann pa rantré an lanmè-la nenpòt ki jan. Ann pa ay chèché lanmò tren. Fè atansyon. Fè atansyon. Ou konprann, non ? Lé moun ki pa té konnèt najé, pa konprann paskè ou gadé on pakèt vidéo dé tuto pou aprann najé si YouTube diféran, kè zò ka konprann kè zò ka najé pou ann rantré an lanmè-la nenpòt jan. Pa ay chèché lanmò tren, wi. Oké ? Pa chèché lanmò tren. Vwala. Alò, lafanmi, dézyèm biten, an pa sav si zò ka sonjé sa, mé pandan konfinman-la, prèmyé mwa konfinman-la, an té vin on jou fè émisyon mwen, an té di zòt an té vwè on vyé boug, on vyé papi, an sav i ka gadé nou, Fòs Bayi. I té avèti, i té di mwen, chika di yo sa an télé-la, an té di zòt sa. I té di mwen, moun ka palé dè kowonaviris. Mé moun poko vwè lalin wouj la, laplèn lin wouj la, ka anonsé mové tan, é lè ou vwè malfini ka volé an syèl-la konsa, sa vlé di sé sargas-la ka vin. Ni plis dè mwa é dèmi an té avèti pou lé sargas. Zò wè sargas-la la ? Sargas-la la, é dòt ka rivé ankò. Sargas-la ka anonsé on biten osi. Si zò ka swiv, chak fwa té ni sargas, té ni. Chak fwa té ni sargas, té ni. An pé di, paskè nòmalman fò zò swiv osi. Chak fwa sargas vin, ka ki vin apré ? Atansyon, nou ka pran on prèmyé apèl. Anwèy. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Je suis à Baie-Mahault, Fond-Bidon. Ok. Je m'appelle Bevo. Eh ben, on t'écoute, vas-y. Vwala, an ka téléfoné pou ba on bon zanmi an mwen fòs-la. Yeah. Fi a'y, an sé bèlmè fi a'y, é i pèd gason a'y yè, donk Jean i fè on kalté kriz èvè ti boug la mò an 31 an la, sa tèlman tris la, ba yo la, bwa-sa la, lafanmi Thomas. Oh la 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 la, sa... Ében, nou ka voyé fòs é kouraj ba yo, lafanmi Thomas. Kondòléyans, fòs é kouraj. É osi, an vlé ba on bon zanmi an mwen an prizon, MA1, an fòs osi, an prizon an. Alò, sa ou di nou, sé kè la... MA1. Ok, mé lafanmi, sa ou té ka di nou, sé kè timoun a yo mò, sé sa? Wè, timoun a madanm-la mò la, yè aprémidi la, on jan la, timoun-la fè on kriz, yo di i mò. Ében, nou ka voyé bon fòs ba yo, bon fòs ba yo. É pandan ou an dirèk, voyé fòs-la pou... Wè, wè, an ka voyé ba li, paskè fi a madanm-la, sé bèlfi an mwen. Ok. Fi a yè gason an mwen. A wè. Sé fanmi. É tèt frè a'y la, sa rèd la menm, an bwa-sa la, sé moun-lasa la rèd menm ba yo la. Ében, nou ka voyé onlo fòs ba yo, onlo fòs ba yo. Fòs menm, fòs osi, fòs. Dakò. É an vlé voyé on ti fòs pou on bon zanmi an mwen osi an prizon la, MA1, Demao. Dakò. Voyé'y, pandan ou an dirèk, palé ba'y dirèktèman. Palé ba'y dirèktèman. Wè, ou ja konnèt moun an mwen, ou ja konnèt, an ka ba'w fòs, pa tjenbé rèd. An pa kwè si palwa-a ja koumansé, mé pran'y rèd, pran'y rèd, tjenbé rèd, pa lagé. Bòd lanmè pa lwen, talè ou ké sòti. Yes I. Talè lanné-a ka fini, tan lanné-a tounen, ou ké ja déwò la, gras a Dyé. Tjenbé rèd, pa moli, tjenbé rèd. Big up. É si ka bouzwen on lòt biten ankò, paskè an rézidans-la an ka rété la, la, i ni 12 an la, é 12 an, nou ka sanblé zòdis konsa la. Moun ka sòti toupatou Gwadloup, Bèlè, Bastè, toupatou. Alò, la ou ka rété, ban nou ki koté ou ka rété, lafanmi? Ki koté ou ka rété? Egzaktèman. Fon Bidan. Fon Bidan. Nou ka rété an Fon Bidan, Bazilik 2. Fon Bidan, Bazilik 2, adan sité Lasig. É ka ki ka fèt? Yo ka jété zòdi owa sité-la? A, si mwen di'w zòdi, pon Gaba pa ka ni zòdi kon zòdi ki ka atè-la la. Mé sé dé moun ka rété an sité-la ou dé moun ka vin jété zòdi a yo la? Non, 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 non. Pon moun ka rété an sité-la pa ka jété zòdi-lasa la. Sé moun ka sòti tout koté ka jété zòdi a yo? Moun ka sòti toupatou, wè, yo ka lagé. Sé moun-la ka vini nétwayé bagay-la jòdi-a, dèmen lè ou lévé, ou ka wè plis atè ankò. An pa sav si yo ka véyé lè yo ka mété'y. Nou ja monté désann, nou ja ay bò Lasig, nou ja alé owa lakomin Demao, nou ja fè tout biten. Nou ni on ti asosyasyon dan biten-la la. Nou ja fè tout sa nou fè, mé sa pa ka rété. Nou ja di sé moun-la mèt on pòtnè, ba chak moun on klé, yo di wi, yo ka fè monté désann, ka gadé, anyen pa ka fèt. Wi, ni on 3 simenn, chika si mwen di'w zòdi, zòdi ki la menm, ka baré antré-la pou rantré an sité-la la. On lè fò ou ka soté si zòdi anlè vwati'w pou pé rantré andidan, ou sav. É sé moun-la tèlman malpwòp, yo ka vini avè zòdi, yo ka ni tèlman zòdi, yo ka rèmèt dòt anlè'y, ou sav. Yo pa ka ni kité yo viré alè vè'y, yo ka rèmèt. Pwoblèm ki an péyi-la. Tout lannuit, yo ka vini, ka ni mèt zòdi, mèt zòdi, mèt zòdi. Way, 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 way. Sa zòt pa enmen pou kò zòt, pa enmen pou dòt moun. La ni moun ka rété la. I ni onlo moun yo enmen ti katyé-la, la kalm, la cool. I ni 12 an ka rété la, pa sa di anyen kot-la. Yeah. Sèl pwoblèm yo té ni avan pasé, pa té ni bis, mé la, i ni bis aprézan. I ni bis aprézan. Mé la, non, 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 sé twòp, sé twòp, sa sé twòp, sa sé twòp la, sa sé twòp, sa sé twòp. Tout sé moun-la oblijé pati. Chak moun-la ki vini, yo ka pati, yo ka di twòp zòdi la, yo pa ka tjenbé la pwòp asé. É sé pa nou ki ka fè sa. Sé pa nou an rézidans-la ka fè sa. Moun ka sòti toupatou, ka ni lagé zòdi atè-la. I ni on misyé ka vini avè on kalté vwati, ka ni lagé tout, lè i fini vann koko-a, i ma sa di'w la i ka vann sé koko-a. Ka ni lagé tout biten koko-la atè-la. Tout biten koko-la atè-la. Non, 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 non. Alò, vwati-a ka vini jété tout koko a'y la, lafanmi. Tout biten, lè nonm-lan fini vann koko, dlo koko, i ka vini lagé tout atè-la. Konbyen fwa an ka di sa? Konbyen fwa an ka di yo sa? Ében, dakò, lafanmi. Boudoum. Ok, Chita, pran cool, ou ja konnèt. Yes I, bless. Bless up. Alò, zòt ka vwè pwoblèm ki an péyi-la? Dèyè pwoblèm ki ni pwoblèm. Paskè ni on pakèt pwoblèm, nou ja konnèt, en, ni kowonaviris, pwoblèm a lopital, pwoblèm a dlo. Mé sa an ka di zòt kè, franchman, an ka di zòt on biten, an ka rèsèvwè tèlman apèl kè délè an pé pa réponn tout apèl paskè ou ka vwè sa ka pran mwen onlo énèji. Èvè ni dé moun ka kriyé mwen a nenpòt lè osi. So, an bizwen rèchajé, paskè pou an vin la, fò ni énèji, fò an konpòtab kwa, ou ka vwè? Donk fò nou konprann byen, ni onlo difikilté an péyi-la. Ni on madanm ki kriyé mwen bonmaten-la pou pé di mwen kè titè a'y pa okipé dè'y. I sa adan kaz, i pa ni manjé, i pa ni ayen, yo pa mennen lajan ba'y, titè a'y pa nonmen. Madanm-la kriyé mwen an kachèt, frè, i kriyé mwen an kachèt. Alo, alo. Èskè zòt ka twouvé sa nòmal? Talè nou ka vin palé dè sa. Nou ni apèl. Alo? Oui, bonsoir. Bonsoir. Tu nous appelles d'où ? De Paris. Le prénom ? Chantal. Chantal, on t'écoute, vas-y. Mwen di'w sa, plaj Baben pa ouvè. An pa konprann. Rèban mwen. Plaj Baben, a Baben. Pou, fò an li tout biten-la, paskè sé on gwo kominiké, wi, lafanmi. Baben sé Mawonalo. Mwen gadé. An pa vwè'y. Baben sé Zabim ou Mawonalo ? Pa m sav. Mawonalo. Mawonalo ? Atann. Baben sé... Wi, sé Mawonalo. Mwen gadé. A pa vwè'y an lis-la. Mwen régadé ankò. Mwen gadé. Kevin vérifié si kat-la menm tan ban mwen. I pa la, an gadé. É poukwa ? A ben, pozé kèsyon-la ban mwen. An kay okipé dè sa. Dakò. Dakò. Poukwa Baben pa adan ? Voici la question. Poukwa plaj Baben pa adan ? Paskè Baben, sé la ou ka woté doulè si'w. Sé la ou pé, omwen nan wout, mi anni do mwen ka fè an mal la. An té viré pran ti, omwen nan ti masaj a Baben. Pa vré ? Bon, an ka rèvin, paskè ni an madanm ki kriyé mwen bonmaten-la. Malérèzman, sa koupé, i poko kriyé mwen. É an pa ni niméwo a'y, mé i kriyé mwen pou di mwen titè a'y pa ka okipé dè'y. Lé titè, an palé ba zòt. Si zòt pé pa, pa pran rèsponsabilité. Lè ou titè an moun, okipé dè'y. Madanm-la té ka palé ban mwen an téléfòn-la, an prèsk anvi pléré. Ou pa mennen manjé ba'y, ou pa mennen lenj ba'y, ou pa mennen la, ou pa, ay, bébé, non. Donk, si ou ka tann mwen, lafanmi, pa pè kriyé mwen paskè sa koupé é an pa, en ? Ou konprann ? Non, lé moun ka soufè an péyi-la. Ni istwa enkwayab ki ka pasé an Gwadloup. An ti Gwadloup-la nou yé la, la, sé digne des plus grands films, des scénarios des plus grands films. Dé biten ki ka pasé an péyi-la. Enkwayab. Nou ka pran apèl, mé apré sa, an ni on bon biten ba zòt. On bon biten, on sipè lidé, talè an ké ba zòt li. Annou ay. Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Pointe-Noire. Le prénom ? Ouais. Prénom a'w ? De Pointe-Noire. Marc de Pointe-Noire. Vas-y. Ou tann ? An tann vou, mé vas-y. An ka kriyé mwen ba'w an fòs, byen kontan travay-la ou ka fè an péyi-la. Mèsi, lafanmi. Ou konprann ? É kon ou ka di la, la, i ni on pakèt pwoblèm an péyi-la, é sé pa jòdi-la ki ni onlo pwoblèm an péyi-la. Alò, sé Gwadloupéyen toujou ka voté pou lé menm zéli, ou konprann, non ? Lontan, biten-la, pou tout sé kalité pwoblèm-la, sa ka diré. Alò, mwen menm, an ka réfléchi, an sé moman ka réfléchi, ou konprann, non ? An ka di, an dakò, mé nou pé ké janmen réglé pwoblèm an nou, toutan nou pé ka désidé biten an nou dè nou menm. Toutan nou pa ni pa pran nou an men, ayen nou pé ké janmen réglé. É menm Lagwadloup, nou té pèd Lagwadloup, si Gwadloupéyen dèmen, apré dèmen, pé ké twouvé Lagwadloup ankò. É bon, nèg gwadloupéyen pé ké majoritè an péyi-lasa ankò. Alò, mwen koumansé mennen on konba, paskè endépandans, an réfléchi tou lé biten an tout sans. Nou té ka di Gwadloup poko pé pran endépandans, avè kòyòy kann, konprann non. É touris-la ka bat lézèl, nou pé pa pran endépandans. Dakò ? Mwen osi, an té dakò alépòk. An ka di, wè, pétèt nou pa ni asé sifizaman biten pou souvni a bizwen an nou, nou pé pa pran endépandans. Mé lè tan ka évoliyé. Konprann non ? Lè tan ka évoliyé. Mwen, an ka di, konyéla la, nou vin ni on pò adan dlo pwofon. É alépòk, lè ou vwè yo té ka fè pò-lasa, lè yo té bizwen fè pò-lasa, ni Gwadloupéyen ki té ka monté si lézond pou di konsa, kasé moun-la kay fè la, yo kay fouyé lanmè-la, fè yo tjouvé biten a lanmè-la, tousa. Paskè mwen menm, mwen té ka di yo, lésé sé moun-la fè pò-la. Paskè si on jou nou pou pran endépandans an nou, alépòk sé kan té di, en, menm mo-la. Si nou pou pran endépandans an nou, nou ké ja ni on gran pò. Konprann non ? É nou ni on gran ayéwopò konyéla. Nou pé fè tranzit. Ni dé moun yo pa konprann, paskè yo, kon an ka di, pafwa an ka pétèt mal èksprimé mwen, yo pa byen konprann. Yo vlé rèsté anba titèl. Ou konprann, ni sé konyéla ou ka tann di moun titèl pa ka okipé dè moun. Sé moun-la vlé rèsté anba titèl é anba lwa enjis, anba lenjistis. Alò, dépi lontan, Gwadloupéyen té ka di, wè, nou poko paré, nou poko paré, nou poko paré, nou poko paré. Mé si nou pa préparé pou paré, nou pé ké janmen paré. Alò, mwen, an ka chèché Gwadloupéyen ki ni tèt pansant, réfléchi. Avè pò-la, é avè pò-la sèlman, nou pé ké bwè é manjé. Nou pé ké ni dola, nou pé ké ni tout kalité lajan. Nou pé ké bizwen ni sèlman éwo, pa lè fran ankò, éwo. Sé pa sèlman léwo nou ké fè, nou ké fè avè léwo, é sé moun-la, sé konpanyi d'aviasyon-la ki la la, ki an Gwadloup. Si yo vlé rèsté, mé sé yo ké péyé taks a yo. Sé yo ké péyé lokasyon a yo. Konprann, non? Nou pé ké fonksyoné, mé nou bizwen tèt pansant, moun sensè é moun onèt, pou nou pé koumansé omwen palé, dyalogé pa rapò a sa, an ki jan nou ké fè. Sé nou di moun ki kapab ay diskité, pa ègzanp, avè dé prézidan, avè Karayib-la. Konprann, pou nou fè ki jan nou pé échanjé. An ka di nou fò nou pran endépandans, sa vé pa di kè toutswit la fò nou pran'y. Konprann, non? Mé fò nou pati, pou lontan sa ka diré, fò nou fè an sòt pou nou fè sa. Dakò. Alò, fò nou koumansé rasanblé nou. Hen? Dakò. Alò, lè ou ka fè mwen sign kè sé lapib. Ok, frè-la. Ok, big up. Bon, ben, pòté zòt byen. Yes I. Alò, people, konèkté zòt apré lapib, paskè an kay ba zòt an antrépriz klé an men la. Kouté byen ka an kay di. Lidé-la ka an kay ba zòt apré lapib, sé antrépriz klé an men. Sé dé zanplwa. Kouté byen ka an ka di zòt, en. Klé an men. Sa vé di kè moun-la ki kay suiv lidé-lasa, adan 1 an, jou pou jou, si byen fè sa an di'y, i ké vin an plato pou di, Pochik, alò ou té di sa. An kay bay lidé-la gratui. Sa poukwa? Parce qu'il faut donner pour recevoir. Aimer, c'est donner sans attendre en retour. Donk, rèkonèkté zòt apré lapib, paskè pa raté sa. Boudoum! Branché, pa débranché. Apré lapib, rèkonèkté. Boudoum people, alò, an ka lésé zòt rèkonèkté, an ka atann lé moun ki poko rivé si Facebook la. Paskè sa an kay di la la, wè, sa pé sové anlo moun. Avan pran téléfòn-la. Sa pé sové anlo, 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 anlo moun. Anlo moun. Sa pé chanjé vi anlo moun. Paskè fò zòt konprann kè monn-la nou kay adan la la, i kay vit. Nou pa ni tan pou dòmi ankò. Nou pa ni tan pou dòmi, paskè nou adan le monde de l'instantané. Sa vé di, moun-la bizwen biten a'y toutswit, on fwa, on fwa. Oké? É fò nou pwofité dè pandémi-lasa pou nou pé vwè limit a lòm. É lè an ka palé dè lòm, sé lòm avèk le grand H, l'homme en général. Cette pandémie nous a montré la limite de l'homme. Alò, an ka lésé zòt konèkté pou zòt pé byen konprann dévlopman-la an kay fè la la. C'est-à-dire, cette pandémie, ce virus nous a montré la limite de l'homme dans toute sa splendeur. Zòt sav, an sé boug ka réfléchi anlo. An ka réfléchi anlo. É pandan pandémi-lasa, an konprann poukwa dépi tou piti, an enmé Michael Jordan. Kouté byen, paskè fò zòt suiv byen biten-la. An vin enmé Michael Jordan paskè an té ni chans vwè'y si Kanal 10 télévizyon, ki té sèl télé a lépòk té ka montré nou les matchs de Michael Jordan, la NBA, si Kanal 10 télévizyon. Menm télé-lasa ki aujourd'hui en HD sur SFR. Voici une première nouvelle. Sur SFR Caraïbes, à partir d'aujourd'hui, Kanal 10, nou pasé an HD. HD. Haute définition. OK? Donk, yo ka signalé mwen pwoblèm dè son. Èskè son-la rèvin ou pa? Zòt ka tann nou ou pa? Gadé, kanmenm, Kevin. OK. Donk, sa trè enpòtan sa an ka di. Zòt ka tann nou? Vwala. Donk, sa vé di, gras a pandémi-la ki fè kè an té a la mézon, ében, an vwè on séri ki ka rakonté istwa Michael Jordan, istwa le basket a Chicago Bulls. É an vin enmé'y ankò plis, paskè sé on boug ki té détèminé. Sé on boug ki té détèminé a réyisi, é ki té ka chayé tout moun èvè'y, alé pi lwen posib. Toujours donner le meilleur de toi-même. Ne reste pas sur tes acquis. Toujou devenir meilleur, toujou s'améliorer, toujou. Boug-la, gay tit boug-la gannyé. Malgré tout sa yo fè'y, yo tjwé papa'y, i trapé galè, mé i toujou kontinyé montré yo ke non, c'est pas qu'il était plus doué que les autres, c'est qu'il avait plus envie que les autres. Voici la réalité. Il n'était pas peut-être plus fort que les autres, mais il avait une telle envie de réussir, tellement une envie de challenger, tellement une envie d'aller plus loin, tellement une envie de faire découvrir son équipe, les Chicago Bulls, emmener cette équipe-là comme les autres équipes qui dominaient, faire respecter cette équipe. Faire au monde entier savoir que les États-Unis en basket, c'est là, le reste du monde, c'est là. Wè, Michael Jordan, i fè yo konprann ke, wè, sa play ball, basketball, sa haut niveau. Un homme influencé un sport, zò pa vwè wotè-la? Un homme influencé un sport. É lè an vwè sa, an di mwen, pwa, bon, ka konprann. É sé pou sa an fyè alè-la, lè an ka mèt soulyé an mwen, an pyé an mwen, an ka mèt lenj an mwen, an sav poukwa an toujou enmé misyé. An pa té sav poukwa, en. Imajiné ke a lépòk, boug-la pa té ni Twitter, ni Instagram, ni Facebook, ni YouTube, man. É an 2020, boug-la sé the best. Sé le sportif le plus aimé toujou. Bagay boug-la pa ka jwé baskèt ankò, boug-la ka pasé latélé tou lé jou. Lè ou vwè Ozetazini, ou oblijé vwè Jordan on fwa dan jouné latélé. É boug-la pa jwé ankò. Ében, sé sa. Ében, lè an vwè sa, mèt mwen ka réfléchi. É an di, mé kouman on peut toujours déplacer les énergies, transformer le négatif en positif? Et dans cette pandémie, qu'est-ce que j'ai vu? J'ai vu que depuis le confinement, les gens avaient peur de sortir au dehors. Et encore plus après le confinement, les gens ont peur des gens. La Guadeloupe a changé, le monde a changé, les gens évitent le contact. Sé moun-lan ka rété lwen a'w. Wi, l'après-coronavirus, poutan i poko fin, on n'est pas pareil qu'avant ou que pendant. Ça a amené la distance. Et quand j'ai vu ça, je me suis dit, mais ok, le monde a changé, donc faut changer. C'est-à-dire, an kay ba moun antrepriz klé an men. Ok. Zò paré, pran pwen bik, pran stilo. Mi antrepriz klé an men. De la mer, de la mer à la table. Donk sé kwa? De la mer à la table. Kouté byen, wi. An rimaké ke sé moun-la, jou pè alè-la ay fè kous a yo, yo jou pè achté on pwason bòd lanmè. Wi, yo pè. Yo pè ay achté on pwason bòd lanmè. Donk sé kwa lantrepriz? Ou kay mennen pwason-la ba sé moun-la kaz a yo, ou an travay a yo, kayé, nétwayé, kayé, nétwayé é vidé. É menm asézoné, nou kay pi lwen. Paske moun pa ni tan ankò. Donk, ou kay pran pwason-la, ou kay pran pwason-la, ou kay livré a domisil ou o travay ba moun-la. Kayé, vidé. Sa vé di ke bon, ka fò ni on vwati, o minimòm, en. Bon, on skoutè. Ou koumansé a skoutè. Ou mèt on sòt de biten kon pita pizza dèyè sa biten. Fò ni on moun ki ka nétwayé pwason-la èvè'w, ou si vou menm ou konnèt nétwayé pwason-la. Mé si ou pé mennen on boug a'w èvè'w, sa kay pi vit, dévlopman. Ou ka achté pwason a'w an gwo, nétwayé pwason a'w, vidé pwason a'w é vann pwason a'w. É apré, ou ka fè on fichyé kliyantèl, paske sé sa, baz antrepriz, sé fichyé kliyantèl a'y. Ou sa, pa ègzanp, lè lendi, sé bous ou ni, ében, ou ka kriyé tout moun a'w ki enmé bous. Ou ka di, wi, bonjou. Non antrepriz-la, nou ka mété an fransé, an anglé. Ében, ou ka mété de la mer à la table. Bonjour, vous êtes bien chez De la mer à la table ? Oui. Combien de kilos de bourse ? Ok, d'accord. Alors, vous voulez les bourses nettoyées, caillées et tout ? Ok, par kilo, c'est tant. Vous voulez un assaisonnement spécial ? Voilà. Boum ! La ou ka koumansé ni 1000 kliyan, pòch a'w ké koumansé plen. Dola, lajan. Paskè kliyan a'w, sé ké kliyan a'w tou lé mwa. Paskè yo ké sav, po, an di an boug ka mèt pwason-la ban mwen karé. Karé, moun-la ka ban mwen pwason-la karé, nétwayé, vidé. Ou suiv? Péchè an mwen ka kriyé mwen, ka di mwen bon, vwala, vwala, j'ai ça. Boum, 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 boum. Paskè moun pa ni tan. Pétèt madanm-lan an travay, i anvi achté pwason pou fanmi a'y, mé i an travay, i pran rèta. Boum. Ében, i oblijé achté pwason konjlé. Paskè i pa ni tan. Lè i wè i fin travay a 6 è, pa ni pon péchè an lari-la ankò. Ében, i kay an grann sirfas-la achté pwason-la. Mé tandi vou, pandan i o biwo, i ka di, tu veux livrer au bureau ? Ok, y a pas de problème. Je t'emmène ton poisson bien kayé, bien biten, boum, boum. Zòt sé pèp an mwen, zòt sé moun an mwen ka gadé mwen toulé jou, ka ba zòt li. Dieu a dit, donnerez, vous recevrez. Pa dòmi, paskè an ba zòt on sipè lidé, en. A milyon dola, baby, baby, milyon dola. Ou konprann? Wi, mé ou ké ni tout biten a'w, glas biten, ou ké jou ni dé biten, èvè logo a'w tou biten, èvè, fo dévlopé sèt idé-la ankò. Dépi ou ké ni fiché, ou sav, dépi ou ké ni fiché kliyantèl a'w, ou ké sav, bon, vwala, lè ou kay achté pwason an gwo, ou ké di, bon, avan ou achté pwason-an, ou ja sav ou ni tan moun ki vé biten, paskè sé dé moun, fo fidélizé kliyantèl a'w. Èvè vou osi, ou kay pran carte bleue. Paskè byen défwa, ni dé moun ka rivé wè sé péchè-la. Èvè yo pa ni èspès. Péchè-la pa pran carte bleue. Donk, moun-la pa pran pwason paskè fo pétèt i ay la biten, alè-la, tout moun-la pè ay labank, tout moun-la pè mannyé lajan. Tout moun-la sé carte bleue, tout moun-la pè. Vwasi on prèmyé lidé. Si i bon, di i bon. Réyaji si Facebook, di mwen wi tchika, non tchika. É zòt ka livré sa tout Lagwadloup. Sa sé le poisson. Sa sé le poisson. Dézyèm idé. Menm biten pou lé bouché. Menm biten pou lé bouché. Moun-la vé vyann dè kochon a'y, lapen a'y, filé mignon a'y. Ou on ti anglè, paskè mwen, an enmé lè anglè, lè anglè, sé ma vyann. Ti-bòn anglè, sé vyann, ou konprann, non? Big up Kaokas, mon fréwo. Sé Kaokas ki montré mwen sa, lè ti-bòn. É José, an fréwo an mwen ki bouché an Frans, i montré mwen langlè. Ében, biten pou sé bouché-la. Ou ni biten a'w, ou ka ni on bouché, kon ou ka travay èvè'y, ou ka livré vyann ba moun osi. Karé. Karé. Paskè poukwa ni moun ka vann pen? Zòt ka vwè, nou konnèt sa. Mé fo amélioré, sa vé di ke sé dé zanplwa ki été la dépi la nuit des temps, mé qu'on n'a pas valorisé, an ka voyé on fòs ba tout sé moun-la ki ka vann pen. Ni on ti madanm Zabin, moun an mwen. Bizou, bizou. I ka pasé vann pen tout koté. Mé menm jan moun-la ka vann pen, vou, ou ka mennen pwason, mé sa pa sèvi a ayen tounen tout koté. Ou ni WhatsApp, ou ni Instagram, ou ka fè on aplikasyon, boum, boum, du poisson à la table. Ting, tong. OK. Du boucher à la table. Ting, tong. Boudoum. Hey, people. Zòt ka vwè? Ni dòt biten, é ni on biten a di osi. Pa pwofité dè kriz-la kè nou ka viv la pou pé ogmanté lé pri. Annou arété kouyonnen nou antrè nou. An ka vwè dé moun ka kouyonnen moun, sa ka fè mwen lapenn. Ann arété kouyonnen nou antrè nou. Biten-la rèd ba tout moun. Sé pa paskè nou adan kowonaviris pou pé ogmanté twa biten-la, apré zòt ké di, wè, annou achté lokal, pa achté adan sipèmaché-la. Mé antrè nou menm, nou ja ka kouyonnen nou. Antrè nou menm, nou ja ka kouyonnen nou. Sa vé di nou ka ogmanté pri a biten-la, nou pa ni pou konbyen, mé sé nou menm an nou ki la. Annou arété èskwoké nou. Annou arété, annou. Paskè fò nou vwè pi lwen, sé pa vwè lajan alè, sé vwè pi lwen, lon tèm. Lon tèm. Kouté. Kouté sa, sa, biznis sé biznis pa isi, biznis sé biznis pa la, biznis sé biznis, biznis sé biznis, biznis sé biznis, biznis sé biznis, biznis sé biznis. Zòt pa konnèt chanson-lasa? Zòt pa konnèt sa? Nou ka pran on apèl. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Julie, je m'appelle, j'ai pas l'endroit. Je m'appelle Julie. Ah, je m'appelle Julie. Tu t'appelles comment? Julie. J'ai rien compris. Redis-moi ça encore. Je m'appelle Julie. Tchoui? Oui. D'accord, tu nous appelles d'où? Ah, alors, Pointe-à-Pitre. Ok, on t'écoute, vas-y. Alò, Ti Kako. Chikanos. Ah, ni dé biten ou ka di la. É sé mésyé, tou sa ou ka di la, biten-la bon menm. Mèsi, lafanmi. É té ni on grèv ki pasé pou biten a dlo la, Sen-Franswa, Ti Kako. A ki lè ou la dlo ka koulé? A ki lè ou la dlo ka palé, ka voyé'w? Ah, lafanmi, an pa sav, a pa mwen, sé Létènèl. Ah ben, pa réponn pou kèsyon-lasa, sé on kèsyon ki... Mwen non. Ah ben, ka di Ti Kako la, ou yé la, la, sé ou ka ouvè zyé a moun ba yo, en. É Bondyé avè'w, Bondyé ka ba'w bon fòs é kouraj. É pou di on biten la osi, sé pou sa ki mwen palé ba'w. Pou sa on biten, pou kowonaviris-lasa. Lè yo di konsa zafè kowonaviris, moun rété an kaz a yo, moun té jenné, yo té anvi sòti. Mé lè yo di konsa dékonfiné, ou vwè balan moun sòti si wout-la, vwati ka fè kous a vitès yo. É kounyé-la, moun jis pè palé ba moun, en? É malgré yo dékonfiné. Alò, ka ou pé di adan sa? Nou dékonfiné, an ka rèdi'w sa, kouté byen pawòl-lasa, sé sis é kat. Nou dékonfiné, mé viris-la pa jen té konfiné, en. Rèdi'w li ankò. Ah. Lòm dékonfiné, mé viris-la toujou ka kontinyé. I pa té jen té konfiné, en. Ah, viris-la toujou. Ah ben bon, mé yo di voyé timoun lékòl, mé koté nou palé apré, koté moun malad apré? Yo konprann di maladi-lasa géri, i poko géri, tini moun i tini toujou anlè yo. Ni moun i tini toujou. M a di'w on biten, kouté byen sa an ka di'w. Kouté byen sa an ka di'w. Wi. Dé moun ki si latè. Èske ou pé vizyalizé moun ki si latè? Gen péyi ki si latè. Gen kontinan ki si latè. Moun ka mò toulé jou. Yo pa palé dè sa. Mé moun ka mò toulé jou. É pon moun poko twouvé médikaman a'y. Pon moun poko twouvé kijan arété'y. Sèl biten an ka di'w. É non, sé maladi-lasa la, yo konnèt li menm, yo pa ka di pon moun an mèd, ayen, eskizé mwen, mé yo pa ka di pon moun ayen, biten-la anba fèy, Ti Kako. An pa di'w i pa anba fèy, wi. Mé kouté sa an ka di'w byen. An pa di'w i pa anba fèy, wi, anba fèy, anba fèy, mé tou sa ki anba fèy, lè van-la ka pasé, ében, fèy-la ka lévé. I ka ni chayé. An di'w konsa, ki anba fèy, ki anba fèy, dépi van-la fè, tou sa ki kaché anba fèy ka vin, ou konprann, non? Dakò? Wi. Gwo bizou. Wi, mé Chicago, mwen di'w sa. Mé, an pa Chicago, an pa Chicago. Chikanos. Di nos-la. Chikanos, Chikanos. Voilà, Chicago, c'est la ville de Chicago. An pa mèt Jordan kanmenm. Menm si an ka jwé kont Jordan, mé kanmenm, en? Wi. Dakò, an ka kouté'w. Yo di moun ay bengné an rivyè, moun ay bengné an rivyè. Mé pa vwè dlo-la poko byen établi. An pa konprann. Rèban mwen. É kounyé-la, yo kay di moun konsa, ay, si ou sé mwen bosé la, an ka fèmé dlo-la toujou, an ka fèmé lanmè-la toujou, moun kay bengné an lanmè kounyé-la la. Ah bon? Ou pé fèmé lanmè-a? Ah non, ou pé fèmé lanmè. Non, fò byen palé, wi. Non, i entèdi moun ay bengné, mé pon nonm pé pa fèmé lanmè. Lanmè-la sé on biten ki... Lanmè-la pa fèmé, en. Yo entèdi bengné adan. Mé pa fèmé lanmè-la. Kijan ou ka fèmé lanmè-la? Ou konnet on griyaj la? Kijan ou ka fèmé lanmè-la? Hein? Ah, mon Dieu, mwen menm, Chicago, tout kò mwen ka fè mwen mal. Kò'w ka fè'w mal? Kò mwen ka diri tibwen. Kay, a pa artwoz ou ni, ka ou ni artwoz? Fò moun pasé men si'w, masé'w, masé'w, masé'w. Fò, kouman non? Fò moun pasé men si'w, masé'w tibwen, masé'w, kouman non? Masé kò-la, masé kò-la, wi. É sa ki myé. Dakò? Mé Chicago, men a moun-la rèd, ou konprann? Men a moun-la rèd. Men a moun-la kon rap, wi. Kijan men a moun-la yé? Enben, achté tibwen lwil dèrisé. Ou konprann, an fè moun-lan swen. Fè on swen a lwil ba moun-lan. Hein, pasé tibwen rap pou pé dérapé. Ou konprann, ankò fè on ti swen, on swen a men pou men a moun-lan, paskè apré sa, lè moun-lan ké touché'w pou pa griji. Dakò? Wi, wi. Mwen di sa, mwen di sa. Wi. Alò, chouchou kontan kè yo dékonfiné, pou yo ay wè chouchou a yo. É chouchou kontan pou yo wè chouchou a yo. An pa konprann, an pa konprann. Ka ki chouchou, ka ki chouchou? Chouchou. Alò, atansyon, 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 atansyon. Atann, lafanmi. Raplé mwen prénon a'w. Choui. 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 Alò, Choui, kouté mwen. Rèspiré konsa. Atann, atann. Souflé. An ka kouté'w. Ès ou souflé, souflé. Enspiré, enspiré. Bon, alò, èspliké mwen, ka ki chouchou, ka ki chouchoun? Alò, chouchou ka twouvé i té konfiné. Alò, mé chouchou pa té pé sòti pou té ay wè chouchoun. É lè ou gadé, lè yo di dékonfiné, chouchou té kontan pou té wè chouchoun a'y déwò. É chouchou té kontan pou té wè chouchou a'y déwò osi. Yo té ka tenn yo, téléfòn pa té ka pé soné. Konprann? Paskè lòt andidan-la ké suiv sa. Lòt andidan-la, sé ki moun? É, atann, chouchou é chouchoun. Kouté mwen, atann, atansyon, atansyon, warning, warning, warning. Présyon, émosyon, sansasyon, vibrasyon. Alò, atann. Moun, pa ri konsa, Choui. Choui, écoute-moi. Chouchoun é chouchou. Mé andidan-la, ki non a'y? Chouchou, sé on nonm. Chouchou sé on nonm. Chouchoun sé on fanm. Mé chouchou, mé ki non a moun-lan ki té andidan-la avè chouchou? A ben, mé ki vé di'w, mé sé on moun ki an kaz-la avè'y, téléfòn ka soné, li pa réponn. Wi, mé ki non, a pa sa an di'w, an ja konprann chouchou sé on nonm, chouchou sé on fanm. Mé ou di chouchou pa té pé sòti, paskè chouchou té èvè on moun an kaz-la. Mé ki non a moun-lan ki an kaz-la? Non, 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 non. I pa ni non? Chouchou pa té an kaz. An di'w konsa, chouchou té anvi sòti, ay wè ti chouchou a'y. É kòm yo té konfiné, i pa té pé sòti. Alò, kon la yo dékonfiné, alò chouchoun ké pé wè chouchou a'y, chouchou ké pé wè chouchoun a'y. Wè, mé ou di mwen, lè moun-lan té ka kriyé, lè ou wè chouchou té ka kriyé, chouchoun té ni moun té ka kouté, ki moun té ka kouté? Ou konprann, an pa suiv istwa-la? An suiv istwa-la byen, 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 byen. Ou di mwen konsa, enspiré. Alò, mwen enspiré. An ka vwè'w, pandan ou ka vwè mwen, an ka vwè'w. Ou ka vwè mwen? An byen enmé ti wòb wòz-la ki si'w la la. Ah, ou ka vwè sa, ah, ben ou ka vwè byen, en. Bondyé, Bondyé ba'w ti don-la, ou ka vwè tout biten byen. A pa sa, an ka vwè wòb-la, an pé di plis sa. Paskè an ka vwè wòb-la byen wòz. Mé ola ou yé aprézan, di mwen. Mé ola ou yé, si gadé'w. Oh la la, ou pran tout énèji an mwen, wi. Paskè pou té suiv chouchou é chouchoun. Chouchoun pa ka chouchoun, ka choun, pa choun, pa chouchoun, pou choun té vwè chouchoun. An fè konprann. Ou té ka di, misyé pé pa vwè métrès a'y, métrès pé pa, sé sa ou té ka di? Wi, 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 wi. Ah, ou sé on mòso fè menm, ou. Ou sé on mòso fè, ou. Ou sé on mòso fè a présyon, a émosyon. An ka voyé on ti bonswa pou tout sé moun-la, i bé kontinyé la, an ka di yo tjenbé rèd, é pa moli. Dakò. Boudoum. Bon, antouka, nou ka rèmèsyé'w paskè ou fè nou viv, rèviv. Paskè sé sa osi, fò nou ri, fò nou amizé nou, fò nou oubliyé lé pwoblèm, fò nou sòti an matrix-la. Alò, pou tou sa, an ka di'w mèsi. Dakò, mami? Pa réfléchi, sé mandé Bondyé fòs é kouraj, pou zòt pé, épi té la pé sòti, di wè, pé ay fè zafè dyab-lasa. La nou sòti an chouchoun pou nou antré an dyab ou la. Woy! Dyab-la adan osi a. Mé non, mé maladi-a, bon, dyab-la ka maché toupatou dèyè do a moun. I kon volan. Anfen, brèf. Hen? I ka volé, i kon volan. Ti kado. Ti kado. Wi. Manjé an mwen ka brilé. Manjé a'w ka brilé, pòté mannèv. Apré sa, pa di misyé-la sé mwen ou té ka kriyé, wi. An pa té la, wi. Pa di misyé-la sé fòt an mwen si manjé-la brilé, wi. Ay pòté mannèv étenn difé-la. Ti kado, i sòti rantré la, i ka di mwen avè ki moun an ka palé. Wè. Wè, mi ba ankò, mi. Ka i ka di'w, avè ki moun o téléfòn? Wè. Pa nonmen non mwen, pa nonmen non mwen. Nou, awa, rakwoché, rakwoché, rakwoché. Rakwoché. Non, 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 si ou di mwen on biten, an ka ni pou enpé dlo cho, an ka ni pou édé an figi a'y. Pa fè sa, wou! Mami. Mami, poukwa ou vé fè boug-lasa, mami? Oubyen, ou sav on biten sa ka fè? An ka pran tout lenj-la, an ka voyé ba lanmè-la. Awa, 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 non, pa dakò. É ou ki fè sa, sé non la. Non, ba'y lanmou, pa fè lagè èvè'y, ba'y lanmou. Alò, oh. A pa on bon doudou, èskè sé on bon doudou? Ah, i ni on ti bon ti min, i ni on bon ti min, pa vré? Mwen, enmen on moun, sé ki, kon mwen yé, sé konsa i yé. Mé dépi sa, ou ka fè mové min, piti min, a pa pou mwen. Avè mwen sèlman, o wi. Atann, sa vé di, i kon lanlin-la, délè, lanlin-la ka chanjé, ka chanjé. Lanlin-la doukou, lè lanlin-la gwo, alò i anrajé. Mé mami, ou konnet ka pou fè, mami. Mami, ou konnet ka pou fè, ranjé sa. Ranjé sa. Pa tan mannèv. Lalin-la ka monté, wi. Anfen, bref. OK. Lalin-la ka monté, wi, ka désann. Non, ki doukou. Alé, bizou. Bye bye. Bizou. Bizou, bizou, bye. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré la pub, nou ka rètounen. Lanmou. Branché, pa débranché. Apré la pub, nou ka rètounen. Bonjou, people, ében, nou de rètou, nou ka pran apèl. Alo? Alo, bonjou, Chica. Bonjou, lafanmi. What's up? I fine. I just to hear you. Bon, nou sa. Yeah. Ou ka palé people avè people, ou ka di. So people ou people? Non, ou ka di people é ou ka di people. Ki moun ki di sa? Mé lè ou ka palé, ou ka palé anglé. Kilès ou ka di people avè people? People. People. É pa people. Non, people. Ou tann mwen di people? An anglé, a, ou twonpé fwa. Wè, mé sé kè anglé an mwen ni on aksan fransé, pétèt. Mé people, sé kisa? I don't know, but it don't mean, a pa mwen ka di sa. A té bizwen twouvé, mwen di'w sé pa people. É sé people. People. Vwala. Pool, people. É pa people. É kijan nou, fanmi-la? Mwen la ka gadé'w. Mwen byen kontan tann vou. Kijan sa ka pasé koté a'w? Sa va, sa va. Nou la ka tjenbé? Sé sa ki ni. Ében, dakò, lafanmi. OK, mwen di'w bonjou é tou. Ében, mwen osi ka voyé'w dé gwo bizou é lasanté. Dakò? Wè, mèsi. Boudoum. Bonne soirée. À toi aussi. Bye. Bye. Ében, vwala. Donk, an ka voyé on pakèt lanmou é an ni on mésaj a voyé ankò. Paskè ni moun ka soufè an péyi-la, mésyé. Ni moun ka soufè. Ni moun ki an grann détrès an péyi-la. É pwoblèm an nou, sé kè nou sé on pèp. Nou sé on pèp ki pa enmé di lè yo ni on biten. Nou pa enmé plenn nou. Sa ka di la, moun ké di ki biten, mé sé lavérité. Sirtou lé zansyen, lé granman, lé granpa. Ni onlo ansyen an gran difikilté. Poukwa? Paskè lè konfinman-la anonsé, tout moun ay fè kous, tout moun ay andété yo, tout moun ay achté dé biten kè yo pa té bizwen. Donk yo andété yo, yo fè krédi. Yo dépansé plis kè dabitid. Paskè yo té bizwen prévwa. É onlo moun achté dlo, fo pa oubliyé. Paskè ni dé moun, yo pa menm, tèlman yo pa ni konfyans adan kalité a dlo-la kè yo ka voyé ban nou la, ében, yo ka fè dlo, yo ka fè manjé avè dlo an boutèy. Zòt konprann sa ka di zòt la? Yo ka fè manjé avè dlo an boutèy. Sa vé di, kan yo fè on diri, fo yo ni on dlo an boutèy. Kan yo fè on pat, fo yo ni dlo an boutèy. Kèlkèswa sa yo ka fè, yo ka fè avè dlo kè yo ka achté an boutèy. Sa sé lavérité. Moun-la dépansé on bidjé enkwayab an dlo. Wi. Lé moun ki pétèt ka tann mwen ka di sa, ka di, wè, mé ka Chica ka di la. Soyez sur le terrain, vous allez voir. Regardez autour de vous. Alé an pwoksimité, zòt ké vwè sa. Zòt té ka tann. Zòt té ka di moun té ka dévalizé lé magazen. Zòt tann sa. Zòt ka sonjé, en. Zòt té ka di, wè, tout moun-la kouri, tout. Mé wi. Paskè tout moun-la té pè. Lè moun tann pa ni lékòl, pa ni travay. Sé prèmyé fwa kè sa ka rivé an péyi-la, en. Prèmyé fwa sa, dabitid, lè nou an konfinman, Sé pou 24 è, 48 è, pétèt 72 è, èskè sa ka rivé? Yo ka di on siklòn ka vin, rèsté fèmé, toudoudou, toudoudou. Alerte 1, le cyclone est en approche. Alerte 2, mé alerte, sé sa. Mé nou pa ni labitid rété fèmé a kaz an nou 2 mwa. Donk, moun fè dépans san konté. Moun fè san sòti an wòch, yo achté. Yo fè chèk san pwovizyon, yo fè kat pasé an kat fwa, yo pòté mannèv, monchè. Ka ou vé fè? Mé la, lé rètonbé ka koumansé vin. Ni moun ki an difikilté pou péyé lwayé a yo. Ni moun ki an difikilté pou péyé élèktrisité a yo. Dlo a yo, menm si dlo-a pa rivé, mé fakti-a ka rivé, en. Pou péyé trèt a vwati a yo. Ni moun ki pa touché tout salè a yo. Ni moun ki pèd travay a yo. Ni moun ki pa touché. Ni moun sé avè djòb yo ka viv, ében yo pa fè djòb. Sa sé la réalité du pays. Défwa, lè an ka tann dé moun palé, an ka di, mé kijan nou pa viv an menm péyi-la, kwa? An pa konprann. Zò pa vwè réalité a péyi-la? Zò pa vwè ni moun an soufrans? Mé si zò pa vwè soufrans-la, sé kè zò pa okipé zòt dé zòt. Zò adan bil a zòt, an pa sav. Zò ka pasé an élikoptè, an pa sav. An pa konprann. An ka di zòt, ni onlo, onlo moun ki an difikilté. É pli sa ké ay, pli difikilté-la ké grav, é yo pé pé ratrapé difikilté-lasa. Ki di kat dè krédi, kat fwa, chèk, tout sé biten-lasa, sé rèpousé a pli ta. Mé si lajan pa rantré, pwoblèm. Ni moun 2 mwa yo poko péyé vwati a yo, yo poko péyé asirans a yo, yo poko péyé téléfòn, yo poko péyé télé, yo poko, non. Fakti ka monté konsa. San konté ankò kè yo ka rèkouyoné yo. Lè yo ka vin achté on ti légim, lè yo ka vin achté on ti pwason, lè yo ka vin achté on biten. Atansyon! L'argent sort pas du ciel. Ni dé gwo pwoblèm an péyi-la. Si zò ka palé èvè moun, zò ké vwè. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo? Wi, bonswa. Bonswa, Chicanos. Ça va, tu nous appelles d'où? Wi, sé Joseph des Abymes. Wi, Joseph, vas-y. I tini on biten, pwason, yo té mèt yo ladan, sé la an abityé achté pwason an mwen tou lé sanmdi, an pa rété lwen. Wè. Dèyè lopital an ka rété. Ok. Tini enpé moun ka achté pwason pou rèvann, yo ka palé an non a péchè. An konnèt moun-la, sé moun-la byen, byen, sé la an toujou yé, Ladas, lé sanmdi, kay achté biten an mwen. Dakò. Alò, mwen ka voyé an apèl pou prézidan dé péchè. I ni an prézidan, an pa jen tann li. An tann an lòt boug té palé asi télé-la, i té kontrèdi sa. Mé sé an péchè, li. Alò, rèsponsab-la, sé prézidan a lapèch-la. Sé li pou i palé, pou i savé ki pri moun dè Gwadloupéyen dwètèt achté pwason isi. É mwen, sé an rètrété, an pa ka touché prèsk ayen lajan pou rètrèt an mwen. Alò, lè ou vin avè an ti 20 éwo, yo ka enki pran'y an men a'w. Wè. Alò, lafanmi, pandan ou o téléfòn èvè mwen la, wi, ou vwè an té ka di'w kè pandan mwa konfinman-la la, an té ka èspliké sé moun-la kè ni onlo moun ka soufè paskè yo té oblijé fè dé dépans kè yo pa té prévi, achté dlo, achté kous, mèt pwovizyon. Mé ni onlo moun ki ni difikilté pou péyé lwayé a yo, kouran a yo, trèt a yo. Èskè sé vré sa an ka di la? Ni onlo moun an difikilté. Mwen tousèl, an pa ni an laj, an ka touché rètrèt, an tousèl an kaz an mwen. Mé sé jonglé pou jonglé avè lajan lasékirité ka ba'w la. Way, way, way. Lé patwon avan pa té ka ogmanté moun pa on santim. An ja ni an laj. Alò rètrèt a'w toujou rété ba. É souvan ou fè an ti maladi ankò, ou antré envalid, lè ou vwè ou vin touché, ou pa ni prèsk ayen lajan an men a'w ankò. Alò, Gwadloupéyen asé kouyonné moun, ogmanté biten. Rèpran sans a zòt. Dakò, nou ka rèmèsyé'w pou témwanyaj-la. Ok, mèsi byen. Boudou. Alò, zò ka vwè, Lè an di zòt, paskè ni on biten osi fò nou konprann. Ni on biten pou nou konprann, en, paskè an ni lenprésyon ni dé moun ki pa okouran a sa. Zòt ja gadé nonb dè sényò kè nou ni o péyi? Pa konprann kè ni plis jenn ki sényò. Non, sé fo. Lé jenn nou an minorité. Ni plis sényò ki jenn. Nou sé on pèp vyéyisan. Nou ni konbyen santènè, zòt ka vwè. Kanadi toujou kay montré zòt lé santènè, 102 an, 105 an, 110 an, 100, nou on pakèt. Ki vé di nou ni onlo moun ki an difikilté. É sa sé laréyalité. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Kevin. Alo? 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 Ou ka tann mwen ou pa? An ka tann vou. Alo, ou ka rélé dè ki koté? Wi, Gonès, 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 Gonès. Ok, prénon a'w? Bonjou. É nou ka kouté'w. Ében, on sèl biten an té ka di'w, Chicanos. Vas-y. Chicanos, on sèl biten an té ka di'w, an ka ba'w on bèl fòs, an ka ba'w on bèl fòs. Mèsi, lafanmi. É franchman, sèl biten an pé di pèp-la, ében, les choses se passent et le futur se fait. Dakò. Sé sa sèlman an té bizwen di. Les choses se passent et le futur se fait. Sé sa sèlman an té bizwen di. Ében, pa ni pwoblèm, big fòs ba'w, Badjo. Ében, moun. Ok? É apré sa, moun-lan ké konprann. Yo ké konprann sa yo vlé, sa an ka di yo la. Dakò. Les choses se passent et le futur se fait. Ében, ok, pa ni pwoblèm. Ében, big fòs ankò ba'w, Chicanos. Yes I, big fòs. Mèsi ankò. Pa ni pwoblèm. Ya. Boum. Ében, vwala. É vrèman, jòdla té vé voyé on gwo fòs pou tout lé moun ki ka rété tousèl. Paskè malérèzman, ni onlo moun ka rété tousèl a yo. É sé pa évidan. Sé pa évidan. Paskè lè ou ka rété tousèl a'w adan on kaz, si on pwoblèm vin rivé'w an kaz-la, pa ni pon moun ou pé kriyé. A wè, nou pa lwen. Ki vé di, boum, ou ka fè on AVC la. On kriz ka rivé'w an kaz a'w, ou tousèl, pon moun pa vwè'w. Ki ou vyé, ki ou jenn, en. A pa paskè ou jenn pou pé di, wè, mé mwen jenn an tout. Non, pa sav. Tout biten ka pasé alè-la, tout biten pé rivé. Lè ou tousèl a'w, sa vé di kè ou pé konté yenki si'w. Pé ni pon moun pou pé kriyé on téléfòn ba'w si pétèt vwazen-la, vwazin-la pa tann vou. Donk tou sa osi, fò nou sonjé sa. Ni on pakèt pwoblèm. É an ka voyé on pakèt fòs pou tout lé granman, lé granpa ki tousèl a yo, a kaz a yo. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo? Bonsoir. Bonsoir. Tu nous appelles d'où? Les Vieux-Habitants. Vieux-Habitants, le prénom? Pascal. Vas-y, Pascal, on t'écoute. Ouais, alò, Chicanos, wi. Enmen émisyon-an. Merci beaucoup. An ka kriyé Chicanos pou on réfleksyon sou nou Gwadloupéyen. Dakò. Ok. Alò, mwen, Gwadloup, pou mwen, pa konnèt listwa. Sétadi kè la nou ka palé dè mai 67. Nou ka palé dè abolisyon dè lèsklavaj. Pa kont, nou konnèt listwa lézòt. Fò sav, Chicanos, a Vieux-Habitants, yo té ka fabriké savon. Ou vwè, an pa té sav sa. An pa wont di, sé lavérité. An pa té sav sa. Ola, ki koté Vieux-Habitants? Vieux-Habitants, Lanbouchi. É sé la sa sòti, Chicanos, bay koko pou chabon. Woy, woy, woy. Rèdi yo sa ankò, paskè ou sav an pa sav sa, lafanmi. Èksprésyon-la, bay koko pou savon, sa ka sòti dè Vieux-Habitants. Wi. A wè. An ki lanné apéprè? An ki lanné sa té ka fèt? Ou, dans les années 60. Mé avèk ki biten yo té ka fè savon-la? Avèk ki matyè prèmyè? A, pa kont, sa, Chicanos, an pa konnèt. Bon, fò fè on émisyon si sa, en. Fò fè on émisyon si sa, en. Wi, wi, toutafè. Ki koté a Vieux-Habitants? Ban maké sa, paskè fò pa oubliyé. Wè. Ki koté? Lanbouchi. Mé, Chicanos, wi, an ka kouté'w, vas-y. An ni onlo biten a di, mé an ké envité'w a Vieux-Habitants. Donk, pa ni pwoblèm. Ok, an ké lésé niméwo mwen, en? Ok, ok. Ò antèn. Alò, an ka kontinyé, Chicanos. Vas-y, vas-y. En? Alò, an tann dènyé fwa-la, nou té ka fè lèt osi a Port-Louis. Lèt? Wi, lèt. Lèt pou bwè. Lèt Gwadloup, lèt a vach Gwadloup? Wè, nou té ka fè a Port-Louis. Ou vwè, an pa té okouran a sa non plis. Wi. É dènyé-la, ou okouran, paskè sé si antèn-la ou antann sa, aprann sa, sétadi dan lapandèy pwomèn, nou té ka fè diri osi a Sentwòz. Ében, jistèman, an kay koupé'w on ti moman. Paskè nòmalman, nou té pou ni Pwomèn jòdla èvè nou, mé nou ta pran on ti pwoblèm tèknik kè nou pa ni, dèmen i ké la èvè nou. Alò, an ka voyé on gran fòs ba Pwomèn, i ka gadé nou la. Dèmen, jistèman, Pwomèn ké la émisyon-la. Jòdla, i té pou la èvè nou, mé nou té ni on ti pwoblèm tèknik, nou pa té pé pran'y. Oké? Donk, vas-y. Oké, an ka kontinyé. Alò, sa té vé di la, Chikadans, pon moun pa aprann nou ayen. Pon moun pa aprann nou ayen. Pa kont, Chikadans fè nou aprann valorizé nou, enmé nou. Sé pou sa, jistèman, Chikadans, nou an pèdisyon. É nou pa konnèt ki moun nou yé. Paskè nou, Lagwadloup ni on gran istwa, on istwa. Dézyèmman, Chikadans, an ka di on biten. Sétadi kè mwen, an sé on Gwadloupéyen, an sé on Karibéyen, fransé é éwopéyen. Pa kont, Chikadans, ni on biten kè sa fè dépi kèlke tan an ka suiv ou, en, émisyon-an sipè byen, an ka aprésyé. Pa kont, Chikadans, kon di o dépa, sé on réfleksyon, en, pou nou pòté on réfleksyon, pou nou... Vas-y, vas-y, nou ka kouté'w. Wè. Nou ka konparé, Chikadans, on dépatman fransé ki ni mwens dè 400 000 abitan, èvè lé péyi dè la Karayib, pa ègzanp, Kiba, Jamayik, Ayiti, ki ni dé milyon d'abitan. É ou ka wè, an tan dè kriz ou pa, mwen, pèsonèlman, an ka défann chapèl an mwen. Sétadi kè kilti-la, gwoka-la, zouk-la, istwa-la, kon di'w la la, mé 67, é lang-la, lang an nou, le créole. Mé, Chika, fò nou byen konprann kè Jamayiken ka défann reggae a yo. Kiben ka défann salsa a yo. Ayisyen ka défann konpa a yo. Sa sé toutafè nòmal. Sé toutafè nòmal. Mé pa kont, gwoka é zouk-la, ki moun ki ka défann? Gwadloupéyen, an pa santi Gwadloupéyen ka défann sa ki ta'y, kilti a'y. Alò, pandan ou an dirèk, ka ou anvi di yo? Wè, alò, sa vlé di yo, é pou vou osi, Chikadans, byento le 27 mé, an ka sipozé pon moun pé ké fè on émisyon dè 1 è, 1 è édmi, pou èspliké a Gwadloupéyen, an nou, nou, kay labolisyon dè lèsklavaj. Paskè poukwa, Chikadans, pou pa rèpwodui, pou biten-lasa pa rèpwodui. Le 27 mé, an ka èspéré ké ni on gran émisyon, é an ka konté si vou, paskè an sav kè ou ka fè tèt a'w tounen anlo, en. Le 27 mé, pou nou ni on gran émisyon, en, si Kanal 10, èvè'w, Chikadans, pou èspliké nou labolisyon, mèt moun si plato-la, en, pou sa pa rèpwodui. Sétadi kè pou nou, an Gwadloup, pou nou konnèt istwa an nou, pou sa... Ében, pandan ou an dirèk, an ka voyé on mésaj, en, on apèl, en. Tout moun ki konnèt listwa, ou istoryen, tout moun-la ki anvi palé, rantré an kontak avè mwen, ékri a Kanal 10, sé niméwo a zòt, sé on bon lidé pou nou fè sa. Mwen ouvè a tout, en. Ou sav mésaj an mwen sé ka yé? Annou mèt nou ansanm, annou ini nou. Sé sa mésaj an mwen, sé lanmou. An ouvè a tout pwopozisyon. Tout moun-la ki ni on lidé, tout moun-la ki vé fè on biten, ében, kè yo fè kon vou. Ka ou vwè kon ou ka fè la la, ou mandé mwen fè sa, mwen an dakò. Donk, sé lé gran istoryen, lé moun ki konnèt listwa, lé moun ki vé, sé pou sa ou vwè ka ki maké dèyè do an mwen la, gadé. I pa maké an ka'y, i maké an nou a'y. Donk, sé émisyon a pèp-la. Donk, si ni dé moun ki dakò, le plateau est ouvert, l'antenne est ouverte, sé ansanm, ansanm, pa ni pon pwoblèm, mwen an pa otan. Ok, é an twazyèm biten, Vas-y. É an ka vwè, Chikadans, pa ègzanp, nou ka palé dè la couleur de la peau. É dapré mwen, Chikadans, la couleur de la peau pa sé on idantité. Pa sé on idantité. Paskè, pa ègzanp, ou pé vwè, pa ègzanp, an fransé, vwala, i ka di konsa kè i ka konparé avè an Ostralyen, paskè i blan. Alò, ou sav, lafanmi, wi, mwen an ni on pwoblèm pèsonèlman, en. Paskè lè an ka gadé on moun, an pa vwè koulè a'y, anfèt. A ben, sipè. Donk, mwen, lè an ka gadé on moun, on sèl biten an ka vwè, ou sav sé ka i yé? Wè. Kè a'y. Wè. An pa vwè si moun-la blan, si moun-la nwa, si moun-la jòn, an ka vwè on moun. Paskè an ka di'w an biten. Ki gwoup sangen a'w? O. Si ou bizwen san, kèlkèswa moun-la ki bizwen san, fò yo ba'w san. Lè yo kay pran ponch san, ou pé mandé, èskè sé an san moun nwa, èskè sé an san moun jòn, èskè sé an san moun blan, ou ké pran san-la. Toutafè. Ou dakò avè mwen ou pa? Toutafè. Rèdi yo sa ankò ou kwa? Toutafè. É sé pou sa, Chicanos, é sé pou sa, Chicanos, paskè souvan, an ka tann à la télé, é toupatou, wi, il faut que lòm nwa réini yo, konsi sé an idantité. Konsi sé an idantité. Alò, an ka di konsa kè, non, paskè lidantité menm, Chicanos, dapré mwen, ni twa biten ka fè idantité, sé kilti a'w, lang a'w, é istwa a'w. Pa vré? É sé sa ka fè idantité an nou. Ou sav ka ki rèd, ou sav ka ki rèd osi? Wi. Fo pa nou woté an pawòl an kontèks-la. Paskè an pa sav an ki kontèks yo di sa, ou konprann? Donk, an pé pa di wi ou non. Paskè an oblijé fè trè atansyon, paskè apré yo ka di Chicanos a di, Chicanos a pa di, ou konprann, non? Paskè fò gadé, pandan nou ka gadé émisyon-la la, mé ni dé moun yo konsa, yo ni kayé a yo. Tout sa an di, yo ka maké'w, mé yo pa maké an ki kontèks. Yo la, yo ka filmé émisyon-la. Pa ni magnétoskòp. Mé yo ay chèché dé vyé magnétoskòp pou pa anrèjistré émisyon. Pa ni biten, yo la, yo ka véyé sa, yo ka véyé mwen kon dwòn. Tout sa an di, tout sa an pa di. Si an tounen, yo ka maké sa. Si an pa tounen, yo la. Hein? Wi, non, mé, wi, mé Chicanos, mé an pa di kè vou di, wi. Non, mé an di'w konsa, ou ka di mwen sa, mé fo fraz-la, kan ou ka di mwen la, an ki kontèks kè i sòti? Wi, paskè ni an fraz, mé ni an kontèks. Wi. Ou konprann ou pa? Wi. Alò la, an ka èspliké'w, Chicanos. Sé pou sa kè an di konsa kè, paskè dépi kèlke tan an ka suiv vou, sé pou té mandé an réflèksyon, an réflèksyon si sa. Paskè, poukwa, Chicanos, hein, an ka twouvé kè nou Gwadloupéyen, hein, nou an sòt, nou an pèdisyon. Nou an pèdisyon, poukwa, Chicanos, hein? Nou pa konnèt istwa an nou, hein? É nou pa sav ka adan péyi-la, ka i ja fèt adan péyi-la. É sé pou sa ka di... Bon, é sa sé fòt a ki moun? Ében, adan réflèksyon, an ka pousé réflèksyon-la. Wi, wi, alò, alò, avan, alò, si nou pa konnèt istwa an nou, sé fòt a ki moun? Alò, an ka èspliké'w, Chicanos. Wè, an ka èspliké'w. Alò, dikou, Chicanos, ka ka rivé, Chicanos, hein? Kòm nou adan Léta fransé, kòm nou adan Léta fransé, hein, istwa an nou pa aprann dan lé bouken a lékòl. Sétadi kè sé nou menm ki ka fè istwa an nou, sé nou menm. Alò, an ka di'w an biten, an ka di'w an biten, an ka di'w an biten, lafanmi, an ka koupé'w, an ka di'w an biten. Kouté byen, an ka di'w. Wè. Kouté byen. Wi. Kouté byen, an ka di'w. Wi. Ni sa lékòl ka aprann vou, mé ni sa kè fanmi a'w dwèt aprann vou osi. Toutafè. Paskè an ka di'w an biten, ou vwè mwen toujou ka palé dé Arawak dé Karayib. Toutafè. Ou sav poukwa? Paskè lè yo té ka di mwen a lékòl, nos ancêtres les Gaulois, granmè an mwen té ka di mwen non! Mi istwa a'w. Ni listwa Lagwadloup komansé Karukera, Lilo Bèlzo, y avait les Arawaks, y avait les Caraïbes. I ka rakonté mwen tout istwa-lasa. Jiska larivé dè Christophe Colomb, apré kè yo mennen ansèt an nou isidan. Ou konprann? I ka montré mwen tout biten-la. Donk sé nou osi, sa two fasil di lékòl aprann nou, mé nou osi nou ni an dèvwa dè transmisyon. Alò, an ka pwofité dè pawòl-lasa pou pé di tout moun-la, transmèt. É sé sa konba an mwen. Lé zansyen-la, lé zansyen-la, nou ni dé moun an Gwadloup ki ni 109 an, 110 an. Poukwa nou pa kay vwè yo? Les matriarches et les patriarches. Sé yo ki ni, yo sé dé bibliyotèk vivant. Wi, Chicanos, wi, an dakò avè'w. Mé ni dé moun, Chicanos, pa ègzanp, en, lé granman, granpapa, yo pa ni konésans-la. Mé byen si. Yo pa ni konésans-la. Wi, a, mé ni sa ki ni. Wi, vwala. É vou, ou té ni posibilité a dè ni an granmè ki transmèt vou sa. Mé ni dé granmè ou pa té sa ni. Non, mé lafanmi, lafanmi pa manti'w. Délè fè kouyon, délè fè kouyon délè. Paskè lè granmè an mwen té ka di mwen, ékri sa, viyé sa, ékout sa, délè an pa té ka kouté, an té ka badrivé avè zanmi, an té ka dèyè fanm, an té ka fè an pakèt bòdèl, alè an ka règrété sa. Paskè si ou vwè, an té rété pou noté adan kayé-la, tou sa granmè ou té ka di mwen la, la, la. A, la, la, la. Ou konprann sa an ka di'w an? Wi, mé Chicanos, fò nou byen konprann sa, Chicanos. Vou, si ou vlé, sa endividièl, en, mé an té vlé kè sa kolèktif. Mé pou sa, fo kouté byen sa an ka di'w. Pou sa, fo nou pran konsyans, mé ni on biten pou nou, nou lé jenn konprann. Lé zansyen, ni on mannyè yo ka fonksyoné, yo pa fonksyoné kon nou. Fo nou dakò avè sa. Lé zansyen, ni on mannyè yo ka fonksyoné. Paskè vi-la kè yo viv la té rèd. Ils ont rien eu pour rien. Yo goumen pou ni sa yo té ni. Lafanmi. Wi. Lavi avan té rèd. Wi. Ou konprann? É yo tann istwa granmè a yo, aryè granmè a yo. Paskè avan pa té ni télé, pa té ni radyo, sé rakont té ni, moun té ka rakonté, sé konsa té ka fèt adan on kaz. On manmi té ka fè 17 timoun, 21 timoun. On manman té ni 21 timoun a nouri. É lè boug-la rantré, boug-la ka balansé soulyé a'y. Lè boug-la rantré, ka di on manjé la. Kijan ou pou vini é lavé pyé an mwen alò? Wi. On madanm an tan lontan, sa té rèd wi lontan, madanm an tan lontan. Toutafè. Ben, Chicanos, sa rivé osi, Chicanos, en. Sétadi kè i té ni osi le Bébydom ki kasé mouvman-lasa. Wi, mé sa sé Bébydom-la, sé apré. Non, non, sa vlé fè konprann la, Chicanos. Sétadi ant entèjénérasyonèl, en, an sèten moman, en, gran frè nou, gran sè nou pati an Frans. É dikou, sa fè on kasou adan sosyété-la. Bon. É an sèten moman, transmisyon-la pa fèt. An ka di'w on lòt biten, lafanmi. Wi. Kouté byen sa an ka di'w. Wi, an ka kouté'w. É sa sé on gran nonm, pou wè sa an pé di sa, paskè gran nonm-la ka ban mwen dé pwen. Wi. An gadé, an ka èspéré pyé kòlè, dè ka gadé'w. Wi. Sé on gran nonm an ka yo, an mèt a zaf, an mèt a mannyòk. Wi, Chicanos. É ou sav ka i di mwen? I di mwen, ou sav ka ki tjwé la transmisyon? Sé paskè on fwa yo té envanté on ti papyé, non a'y sé té diplòm. On ti papyé, non a'y sé té diplòm. Moun ki ay lékòl koumansé dénigré moun ki pa ay lékòl. Moun ki ni diplòm koumansé dénigré moun ki pa ni diplòm. Ki vé di'w lè pétèt kè an gran té ka di'w, po, mé kò'w pa bon, pran dé fèyaj. Moun koumansé di, ka ou ka rakonté mwen la? Ou fè lékòl? Ou sé doktè? Ou sé famasyen? Ki biten a fèyaj ou ka ban mwen? Pawòl-la, sis sé kat, an pa menm ka di'w plis. Mé sa sé on gran nonm ki aprann mwen sa, é lè an réfléchi, an di, wou. La divizyon koumansé fèt adan lé fanmi, ant sa ki fè lékòl, sa ki pa fè lékòl. Moun koumansé fè kouyon paskè yo ni diplòm, paskè yo ka travay si biwo, paskè yo ni pòs. Yo koumansé dérèspèkté séla pétèt ki té rété ka travay. Paskè ou sav avan, si papa'w té bouché, ében, ou té ka fè bouché. Wi. Si papa'w té péchè, ében, ou té ka fè péchè. Si papa'w té kòdonyé, poukwa? Paskè ou té ka aprann travay-la gran bonè. Papa'w té ka transmèt vou travay a'w, mé travay a'y, paskè ou ka travay avè'y, menm si ou té lékòl. Donk, ou té ja ni on métyé an men. Wi, mé Chicanos, ou sav sa ki ka rivé, Chicanos, en? Fò pa nou oubliyé osi, Chicanos, en, nou adan sistèm fransé, i ka enpozé'w sèten biten. Ou konprann sa an vé di'w la? Sétadi kè i ka fè'w konprann ayen a'w pa bon. Ayen a'w pa bon. Paskè fò pa nou enki di konsa, wi, sé fòt an nou osi. Mé nou adan sistèm, en, i ka enpozé nou sèten biten, Chicanos, ki ou vlé, ki ou pa vlé. Gadé on ègzanp, nou té ni édikasyon nou. Mé an sèten moman, en, Fransé rivé avè sikològ, vin rakonté nou kijan pou nou élvé timoun an nou. Yo vin osi an Gwadloup osi pou èspliké nou kijan pou nou manjé osi. Sétadi kè manjé tout kochonni a létranjé, en, é tan nou menm pa enpòtan. Mé lafanmi, lafanmi, atann, an kay koupé'w ankò. An kay koupé'w ankò. Kouté mwen byen sa an kay di. Wi. An pa di'w yo pa fè sa, mé nou osi nou vin kouyon. Paskè an ka rèdi'w li ankò. Granmè an nou té ka fè 17 timoun, 21 timoun. Alè-la an ka tann dé moun ka di, pou t'as tout ça d'enfants, comment tu vas faire avec tout ça d'enfants? Mé granmè an nou, yo pa té ni la CAF ou. Granmè an nou pa té ni pon èd ou. Granmè an nou, tout timoun té kòsto, wi ou non? Wi. Granmè an nou té ka ni 21 timoun. 21 timoun, 17 timoun. É pa té ni pon èd. Yo ni tan viv tan soren, yo ni tan viv tan rèd. Mé é tout moun té ka manjé. Wi ou non? Wi, é an pé palé, Chicanos? Vas-y. An pé palé? Wè. Mé Chicanos, osi, Cheikh Arnaud, sa, ni dé biten ou pé konparé. Sétadi ke a lépòk, kontèks-la osi, a pa té menm kontèks-la osi, en, Cheikh Arnaud, en. Mé atann, kèsyon, kèsyon. Èske kontèks-la té pi rèd ou pi fasil? Non, atann, man ka fini, Cheikh Arnaud. An ka fini, sé kèsyon an mwen, Cheikh Arnaud, en. Paske kontèks-la pa té menm biten-la. Sétadi ke, Cheikh Arnaud, en, ou pé pa konparé, pa ègzanp, lé zanné 60, en, pa té ni tout strikti-lasa, pa té ni tout dévlopman-lasa, èvè jòdla, nou an 2020. Ou ka vwè sa, ou suiv. Wi, mé pa té ni èd. Pa kont. Ke jòdla ni èd. Wi, mé pa kont. É granmè an nou pa té ni èd. Wi, pa kont, Cheikh Arnaud, si ni an biten. Ou dakò avè mwen ou pa? Wi, an dakò. Granmè an nou pa té ni pon èd. Wi, mé Cheikh Arnaud, fò pa oubliyé, Cheikh Arnaud, kon ka di'w ankò. Tout moun-la, kouté, rézon an biten, 17 moun té ka viv adan menm pyès kaz-la. É tout moun-la réyisi, tout moun-la té kosto, tout moun-la té an santé. Wi, mé pon moun pa té ni men pòk. Tout moun-la té ka pòté mannèv. Wi, é sé vré, en, Cheikh Arnaud. Mé osi, Cheikh Arnaud, kan an di'w ankò, si fò nou konparé menm kontèks-la, nou pé pa konparé. Poukwa, Cheikh Arnaud, en? Vwazen a'w, en, té ka fè édikasyon a timoun a'w. Prèt-la té ka fè édikasyon a timoun a'w. Pwofésè-la té ka fè édikasyon a timoun a'w. Mé jòdi jou nou adan an kontèks endividyalis, Cheikh Arnaud, sé démèdé'w. Sé sa ka di'w ankò, nou ka pran an sistèm ki pa tan nou, an sistèm fransé, ou ka vwè sa, ou suiv, ki pa tan nou, ke nou ka mèt isidan. An ka rèvin, an ka rèvin adan an biten ankò. An ka rèvin adan an biten. Nou té adan solidarité avan. Atann, an ka rèvin adan an biten. Malérèzman, i pa ni, malérèzman, i pa ni jòdi jou. Atann, an ka rèvin adan an biten. An dakò pou sistèm-la. An pa di'w non, mé an ka rèvin adan an biten. An ka kouté'w. Ou sav ka ki disparèt? La famille. Le mot la famille. Pas le mot en bouche, hein. La vraie famille. Kan granmè'w, i té la pou pitit anfan a'y. I té ka sakrifyé'y pou mari, an manman té ka sakrifyé'y pou mari a'y é pou timoun a'y. É an granmè'w té ka sakrifyé'y pou tout piti timoun a'y. Pa sav si ou dakò avè mwen. É lè an di'w le mot la famille, le mot lanmou. Wi, Cheikh Arnaud. Mé ou sa fè rivé, Cheikh Arnaud, en, an ka byen konprann, paske sé konprann nou ka palé, nou ka débat. Mé kè ka rivé ankò, Cheikh Arnaud, en, kè ka rivé, Cheikh Arnaud, en, dan lé zanné 60, en, ou té ka fè kaz a'w avè koudmen. Jòdi jou Léta ka oblijé'w, en, pa ni koudmen, pa ni koudmen, Cheikh Arnaud. Adan kaz, avan, an sèl moun té ka travay. Mé nou té an fran. Mé avè léwo jòdi jou, Cheikh Arnaud, ou ka gannyé 1500 éwo, ou poko ka gannyé lajan toujou. É avan, 1500 éwo té égal 1 milyon. Mé avè 1 milyon, ou té ka ba fanmi a'w, frè a'w, sè a'w, vwazen a'w manjé, avè 1 milyon santim. Avè 10 000 fran, yo té ka kriyé sa 10 000 fran avan. Man dakò avè'w, en. Mé ni an biten ki chanjé an Gwadloup. Mé, an ka fini, Cheikh Arnaud, an ka fini sé réfleksyon an mwen, an kouté'w, an ka fini, Cheikh Arnaud, en. Alò, dikou, Cheikh Arnaud, en, an madanm pa té oblijé travay. Boug-la sèlman té ka travay, é té ka rantré, é té ka pòté lajan-la. Mé jòdi jou, Cheikh Arnaud, an 2020, sensèman, Cheikh Arnaud, fè dé moun ka travay adan fwayé-la. Fè dé moun, dé moun. Ou ankò, si sé an boug sèlman ki ka travay, fè i ka gannyé 5000 éwo. 5000 éwo. An ka di'w an biten. Paske mwen ka gadé, Cheikh Arnaud, paske mwen ka travay, Cheikh Arnaud. É an ka di'w sa, sensèman, mwen ka travay. É Cheikh Arnaud, mwen ka gadé ti lajan-la ka gannyé la, pa ni asé. É poutan, si ou konparé 20 an, 30 an, la nou té an fran, mé ou té ka monté, désann, ou té ka fè sa ou vlé. Ou té pé fè dé kaz, twa kaz avè 1 milyon, sa yo ka fè 10 000 fran avan. Lafanmi, an ka konprann vou, an pa di'w non. Mé ni an biten ke nou pèd. Ou vwè avan, tout moun-la té ka nouri zannimo. Tout moun-la té ka nouri an kochon, té ka nouri dé poul, té ka nouri dé bèf, té ka fè an ti jaden. Tout moun-la té ni an ti mòso tè, i ka pòté an mannèv. Lè ou vwè an moun té an difikilté, i té ka tjwé an bèf. Alè, konbyen moun ka nouri zannimo? Konbyen moun ki ni omwen dé poul a kaz a yo? Mwen menm, mwen menm ka palé ba'w, avan an té kay lékòl, fò an té maré kabrit an mwen, fò an té maré zannimo an mwen. An toujou nouri, mwen menm. Alè, pa ni pon zannimo ankò, apa on chyen. Kouman sa ka di'w? Mé lè an té piti, an té ni kabrit. Lè an té vann on kabrit pou on sérémoni, adan on moman, pòch an mwen plen. Ében, an té ni zwa, an té ni pentad, an té ni lapen, an té ni kochon, an té ni chyen. Ka an té ni ankò? Atè ni an pakèt zannimo. Chikanos, wi, an ka konprann vou, mé gadé sa ankò, Chikanos. Alò, ou ké di mwen konsa ke Pascal pa fié osi lalwa. Mé ka i rivé lalwa? Lalwa vin si nou, désann si nou. Osa sa i di nou, lalwa fransé, i di nou konsa ke ou ni dwa tjwé bèt a'w, mé pa komèsyalizé. Ah. An ka pansé, non, ou ni an biten ou oubliyé di. Ou ni dwa. Tout bèt a'w dwèt déklaré. Prèmyé biten ou oubliyé di. Wi, mé tout bèt ou ni dwèt ni zanno déklaré, é fò mennen'y pou yo. É wi, é wi, Chikanos. É sé sa lalwa fransé, é lalwa fransé ka tjwé a chak fwa tou sa nou té ni avan, si ou vlé, Chikanos. É sé sa ka rivé, Chikanos, é ka rivé Gwadloupéyen. Nou pé fini adan sa. Lalwa fransé pa di'w pa tjwé zannimo a'w, mé ka di'w konsa, pa komèsyalizé'y. Sétadi ke lè ou tjwé'y, fò pa ou vann, paske poukwa ou pa sé an komèsan. Ou ka vwè. Mé ka rivé, tout Gwadloupéyen pran pè. A wi, pa tjwé zannimo, pa tjwé zannimo, pa tjwé kochon. Wi, ou ni dwa tjwé kochon, an fwa, mé pa kont, sèl biten ou pa ni dwa, sé fè komès-la, Chikanos. Alò, bon, alò, lafanmi, an kay ba'w an témwanyaj. Rété la. Wi. Paske an pé pa palé d'an biten k'an pa byen ka métrizé, fò an vérifyé. Mé mwen an pé di'w, ni apéprè 4 an ou 5 an, a la kanpay, an té ka pasé an vwati, èvè ni an papi té tjwé an bèf. Èvè dé moun vann li, sa vé di dé moun kriyé pou pé di lalwa-la, mi misyé ka vann bèf. É an vwè lalwa té vin, é yo foyé an amann, é yo gaté tout bèf a'y. Donk, an pé pa byen, an pa konnèt lwa-la, an pé pa di'w pou ki rézon ou pa, mé papi-la té ka vann bèf. Ou konprann sa an vé di'w? I té an bwa-la, i té ka pòté mannèv a'y pou vann bèf a'y. Mé an pé di'w ke yo bité bèf-la. Ou konprann sa an vé di'w? Wi, sé pou sa ka di, Chikanos, en, ou ni dwa tjwé bèf a'w, mé ou pa ni dwa komèsyalizé'y. Donk, wi, an pé pa réponn sa, fò vérifyé sa, lafanmi. An pa sav. Vérifyé, vérifyé. Vwala. Sé an lwa ke an konnèt, en. Ou ni dwa tjwé bèf a'w, ou ni dwa tjwé zannimo a'w. Pa kont, ou pa ni dwa komèsyalizé'y. Paske poukwa? Aux yeux de la loi, ou pa sé an komèsan. Dakò. Alò, sé vérifyé. Pa kont, Chikanos, é sé la té vlé vini, Chikanos, en, an dènyé pawòl, paske sé an kèsyon, en, Chikanos. É sé la, é ke, Chikanos, mwen, an sé an nèg, an sé an Gwadloupéyen, Chikanos, en. An ka fè pati de la communauté noire dans le monde. An ka fè pati de la communauté noire. Mé sa vlé di, Gwadloupéyen, en, nou pé pa ka idantifyé nou paske nou nwè. Paske poukwa? Sé pa sa ki ka fè an idantité. La couleur de la peau pa ka fè idantité. Ou ka vwè? É sé sa an té vlé di la. Sétadi ke chak péyi ni kilti a yo, é menm dan lé péyi de la Karayib ki akoté nou. Ou ka pran pa ègzanp la Jamayik, en, i ni drapo a'y, en, mé nou, an Gwadloup, nou pa ni drapo, nou pa sé an péyi, nou sé an dépatman, é nou ni mwens de 400 000 abitan. É lè ou ka gadé Jamayik, Jamayik ni anviwon 5 milyon abitan. Alò, nou pé pa konparé nou avè Jamayik, ou ka vwè sa ou suiv. É Chikanos, ou pé kontinyé pli lwen, ou ka vwè, pa ègzanp, Léwòp. Léwòp, an pa pwofèt, wi, an pa pwofèt. Mé an tan de kriz, Léwòp divizé. Poukwa Léwòp divizé? Mé poukwa? Paske Léwòp, ou ka vwè sé an nonb de péyi yo mèt ansanm, en, Chikanos, é lè i ni an kriz, ében, i ka èksplozé. Paske poukwa? Yo pa ni menm lang-la, yo pa ni menm kilti-la, en, é ka ka rivé, jéopolitikman, Chikanos, si vou, ou sé Alman, é mwen sé an Fransé, é ke ou ni an istwa èvè, pa ègzanp, èvè Lachin, mé ki istorik, ki ni dé zanné, dé zanné, dé milyon d'années, en, Chikanos, ka ka rivé? Ében, mwen, an sé Fransé, an ka twouvé mwen pri, an ka pati an gè, mwen ka mandé vou osi, Lalmagn osi, annou pati an gè kont Lachin, mwen ka di mwen non, paske poukwa? An ni an istwa istorik èvè Lachin, mwen ki Alman. Alò, dikou, ka ka rivé, é Léwòp, Léwòp ka vin twouvé a chak fwa an divizyon. É ou pé pran, é mwen an ka di an biten, Chikanos, en, tout tan vivan mwen, nou pé jan vwè Léwòp fèt. Sé mwen ka di'w sa. Paske ni lalang ki sé an baryè, é sé pa menm kilti-la, é jéopolitikman osi, sé pa menm biten-la. Paske chak péyi ni istwa istorik a yo, pa vré sa ou suiv. É ke, pa ègzanp, Lafrans pa ni, pa ègzanp, Lalmagn pa ni, pa vré sa ou suiv, ou Anglétè pa ni. É dayè, sé pou sa Langlétè pati. É sa té vlé di la, Chikanos, en, ke mwen, pèsonèlman, an sé an Gwadloupéyen, an sé an Karibéyen, en, mé an sav ke, Chikanos, An sé an nwa, an sav kè chikanòs, kè mwen an sé an Gwadloupéyen, é an ka défann kilti an mwen, an ka défann istwa an mwen, é an ka défann lang an mwen. Ou ka vwè sa ou suiv, en? É kè lé péyi dè la Karayib, kè nou travay ansanm, nou sé dé vwazen, en? Mé mwen, an pé pa konparé, pa ègzanp, Kiba, ki ni plis dè 11 milyon dè moun, é èvè nou ki an dépatman, nou a mwens dè 400 000. É kè Kiba ni drapo a'y, é nou, Gwadloupéyen, nou pa ni drapo nou, chikanòs. Wi, mé atann, atann. Alò, an pa sav, ou ka palé dè konparé, an pa sav, paskè ou pé pa konparé dé biten konparab. Vwala. Mé mwen, sa an pé di'w, é sé sa mwen ka défann. L'unité de la Caraïbe. Poukwa? Paskè nou ni menm istwa-la dè baz. Sé pou sa ou ka vwè, é sa sé on mésaj enpòtan. Chak moun, pou konnèt istwa'w, fò ou pati dè la baz. Sa vlé di kè ou ka pati dè'w. Fò ou sav ki moun ki papa'w, ki moun ki manman'w. É ou ka rèmonté ab jénéyalojik a'w. Ki moun té granpè a'w, manman papa'w, manman manman'w, é ou ka rèmonté ankò. É si nou tout rèmonté sa an Karayib-la, ében, nou tout ké vwè kè nou sòti menm koté-la. We have the same story. Sé vré kè ni sa ki ni drapo, ni sa ki pa ni drapo, ni sa, mé nou sé menm pèp-la. Nou sé menm pèp-la. É lè ou kay an Karayib-la, ou ka vwè'y. Nou ni menm fason dè manjé la, menm fason dè viv la, menm fason dè fè la. Ou konprann sa an ka di'w? A la baz. Lafanmi, ou ka tann mwen ou pa? Wi, an ka kouté'w, chikanòs. A la baz, nou tout an Karayib-la, nou sé timoun a Lafrik. Nou sé timoun a Lafrik. Yo dépòté nou. Yo plasé nou si sé il-lasa. Ni sa ki té dominans fransèz, ni sa ki té si dominans anglèz, ni sa ki té si dominans èspanyòl, ni sa ki té si dominans pòtigèz. Mé sé té sòti an bato-la, é yo déplasé chak moun adan chak il. Mé sé dé frè, sé dé sè kè yo divizé. Sé dé kouzen, dé kouzin kè yo divizé. Ou konprann sa an ka di'w, lafanmi? Wi, mé chikanòs, èskè ou ka di chikanòs, en? Paskè mwen osi chikanòs, an té menm biten ki'w, èskè ou pa di sé an rèv? Sé pa an rèv. Ou sav poukwa sé pa an rèv? An ka fini, an ka fini, chikanòs. Wi, vas-y. An ka fini, en? Poukwa sé an rèv, chikanòs? Poukwa? Paskè fò nou gadé réyalité-la. Ou ka gadé chikanòs, en? Nou ni lalang ki sé an baryè. Sa pa an baryè. An ka di'w an biten. Wi, mé... Atann, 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 an ka di'w an biten. An ka di'w an biten ki enpòtan. Wi. Sé lè ou ka vwayajé an Karayib-la kè ou ka vwè. Mé tan ou po ay, ou pé pa vwè'y. Sé lè ou koumansé vwayajé an Karayib-la kè ou ka rann vou kont. Pou mwen, oh, mé sa kon nou, mé sé menm biten ki nou. Lè ou kay an Florid, la ankò ou ka vwè, paskè ou ka vwè an Florid, tout la Karayib an Florid. Lè ou kay dé koté kon Lond, la ankò, ou ka di, oh, mé, kouman sa vlé di? Kè ou ka rann vou kont kè nou ni dé, ou konprann, similitid. É kè ou ka rann ou kont kè nou ni menm orijin-la. Ou konprann sa an ka di'w, lafanmi? Wi, chikanòs. Mé èskè ou ka di chikanòs, en? Kè ou ka wè di ankò chikanòs, en? I ni an réyalité. Sétadi kè chikanòs, en? Mwen, an kon vou, en? An menm biten ki'w osi, menm baz-la. Mé an ka mandé mwen, èskè a pa an rèv? Paskè dapré mwen, sa pé janmé fèt. Poukwa sa pé pa fèt? An ka di'w chikanòs, paskè ni lang-la, é ni kilti. Lang-la sé détay. Ki kilti? Mé sé kilti an nou. Wi, non, mé sé menm kilti-la, wi. Wi, non, mé chikanòs, si ou pran istwa-la, sa ou ka di la, la, chikanòs. Pa ègzanp, ou ka di konsa kè nou sòti an Afrik. Mé byen si. Mé si sé pou ay pi lwen, wi, mé si sé pou ay pi lwen, chikanòs, ou ké vwè, pa ègzanp, en, lé blan, yo sòti osi an Afrik osi, en, sé paskè yo pati o nò, mélanin a yo chanjé. Lafanmi, nou pa sé on biten a ras, an ka rèdi'w li ankò. An ka fè'w konprann, sé dé moun kè yo sòti an Afrik èvè yo, yo té asi lè kolonyaliz fransé, èspanyòl, anglé ou pòtigè. Wi, mé chikanòs, ou pa suiv sa an di'w la, chikanòs. An di'w konsa, si nou ka pran listwa, nou ka rèvin a listwa. a listwa. Mé sé listwa a'w. Non, mé listwa limanité. Ou konprann, pa egzanp. A non, mé la ou ka rimonté ankò pli lwen. Vwala. Mé non, mé mwen pa ka étann mwen sou lé moun. An la si Lakarayib èvè'w. Fò nou ni an pwen. Nou pé pa palé dè moun kon sa, sa ka pa, sou Lakarayib. An ka di'w fò nou rèkonèt nou dan Lakarayib. Sa di'w kè fò nou pa pè échanjé. Échanjé. Pa vré, yenki lé zéchanj pa la. Annou gadé Lakarayib, annou gadé Lamérik. Lamérik, ou sa pou alé Lamérik la? An 3 zè ou Miami. Ou pa bizwen achté ni lenj cho, ni ayen, ou kay an chòt, jan ou yé an Gwadloup, ou kay Miami la, an 3 zè dè tan. Wi, an dakò avè'w, Chicanos. An dakò avè'w. Biyé-la pou ay Miami pa menm ka pasé 500 éwo. Wi, Chicanos. Ou pa pran 8 è dè tan, ou ka pran 3 zè dè tan ou la. Ou ké di mwen anglé-la, enben, an ka di'w an biten. A Miami, kréyòl ka palé, kréyòl ayisyen ka palé. É èspagnòl ka palé, anglé ka palé. Mé menm si ou pa sav palé, lè ou ké vwè ou ké palé anglé. Adan an moman. Wi, paskè sé péyi-la, dan Lakarayib, Chicanos, en, i ni sa ka palé anglé, i ni sa ka palé èspagnòl. É mwen kontan, en, an dakò, sé frè mwen, an dakò, en. Mé sa ka di la, Chicanos, en, èskè, Chicanos, en, sé pa an vé, paskè ki tan sa ké vin réyalité, Chicanos? Mé sé nou, lafanmi, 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 an ka èspliké'w an biten, an ka di'w an dènyé biten, pou konprann byen. Tankè nou, nou pé kasé baryè dè lang-la, nou ké rété a pè. Mé non, nou pé pè, kijan nou ké fè, kijan nou pé biten, nou pé pè palé, sé fo. Wi, mé Chicanos, mé fò nou byen konprann sa, Chicanos. Lè jou nou vlé fè égal égal avè Karayib-la, fò nou ni drapo nou osi, Chicanos, fò pa nou sé an dépatman fransé. Mé sé pa an drapo ka fè lèspri a'w. Non, sé pa... Non, atann, sé pa an drapo ki ka fè idantité a'w. Non, mé si ou vlé échanjé, Chicanos, sétadi kè si ou vlé fonksyoné a menm nivo-la ki yo, mé nou osi vin an péyi osi kon yo menm. Mé lafanmi, lafanmi, kouté byen an ka èspliké'w, en. Wi. Kouté byen an ka èspliké'w. Wi, wi. Mé diskité avè'w, Chicanos. Wi, mé nou pé pa rété two lontan, émisyon-an fini, donk pou nou té vlé kriyé, arété lontan. Mé an ka di'w an biten paskè mwen ouvè o dyalòg. Kouté sa. Idantité a'w, prèmyé biten sé lang a'w. É kijan ou vlé di mwen, ni dé moun an Gwadloup, an 2020, yo wont palé kréyòl toujou? Toutafè, Chicanos. É wi, é sé... Konbyen moun ka fè émisyon an kréyòl? É wi. Pou réponn mwen. Mé pa ni anlo, Chicanos, paskè... Bon, konbyen moun ki ka palé kréyòl an piblik? É wi. Enben, vwala. Yo aprann nou rayi nou. Enben, sa koumansé déja, sa koumansé déja pa valorizé la langue de nos ancêtres. Toutafè, Chicanos. Prèmyé pwen, tan nou poko pé dépasé sa, pa palé mwen d'ayen dòt. É wi, Chicanos, sé sa, Chicanos, paskè yo aprann nou rayi nou, yo aprann nou, Chicanos, lang an nou pa bon, lang an nou ki anpéché nou palé fransé, é sé pa vré. É an ka di'w an dènyé biten, an ka di'w an dènyé biten, paskè mwen menm, an kò mwen, an ni tout lé ras mélanjé. Wi, toutafè, Chicanos. É an ka di'w an lòt biten. Wè. É sa sé an mantò mwen ki té aprann mwen sa, paix à son âme. Wè. Poukwa an palé d'arbre généalogique? Paskè tu ne dois rejeter aucun de tes ancêtres. Parce que si tu rejettes un de tes ancêtres, tu disparais. Toutafè. Onoré tout tes ancêtres. Paskè si yo pa té la, ou pa té la. Toutafè, Chicanos. Sa sé mantò an mwen ki aprann mwen sa. Paskè an pa vin palé la konsa, en. An té ni mantò, dé moun ki aprann mwen anlo biten. An pa té sav sa té fè télé. Mwen étidyé anlo biten. An té ni dé mantò. É mantò an mwen aprann mwen sa. Ne rejette aucun de tes ancêtres. Parce que c'est grâce à tes ancêtres que tu existes. Si ou ka rèjté ansèt a'w, ou ka disparèt. Menm si sé yonn. Paskè si i pa té la, ou pa té la. É sé sa ki la beauté de la Caraïbe. C'est le mélange. Le mélange des cultures, le mélange, c'est ça. Tout à fait. C'est ça l'amour. L'amour. Tout à fait. L'amour, c'est se mélanger, partager des émotions. Tout à fait. Tout à fait, Chicanos. Mé odèla dè sa ou té vlé di, Chicanos, odèla dè mo, en, i dé réyalité, é fò nou pran an kont, Chicanos, malérezman, malérezman, é an ka rèvini si sa ou di la, Chicanos, sé lé zansèt. Sétadi ke, é sé la an té ka palé dè istwa an nou. Sétadi ke, jòdi jou, si ou ka vwè nou pé pa angajé nou, nou pé pa antrèprann, nou pé pa ouvè antrèpriz, Chicanos, en, nou ni lèsklavaj adan nou, nou ni lakolonizasyon antrè nou, Chicanos, en, ki fréné nou, ki fréné Gwadloupéyen, é fò nou sav sa, Chicanos, en, ki fréné nou. Mé mi la, mi la, mi la, atann lafanmi, paske misyé-a kay fin, mi la. Wè. Decolonize your own mind, en, dékolonizé lèspri a zòt. Vwala. Tan an moun pa dékolonizé mind a'y, mind, your mind, man. Vwala. Your mind. Sé enpòtan, nou dakò. En? Tan ou pa dékolonizé lèspri a'w. Dakò, nou dakò. Ou pé pa fè ayen. Nou dakò, Chicanos. Sa vé di lè ou ka vwè dé moun, paske yo ka vwè ni moun, yo pé pa palé kréyòl, yo adan gran fransé, ou yo ka palé kréyòl avè sèten moun, é lè yo vwè dòt moun, yo vé palé fransé. Mé non, palé kréyòl, palé, an menm ké di kréyòl, palé lang ansèt an nou. Sé onoré ansèt an nou. Paske an lang ki pa palé, ou qui n'est plus parlée, devient une langue morte. Pa lésé trézò-la ke ansèt an nou ban nou la, lang a yo, ki lang an nou, mò. Sé menm biten ki gwoka-la. Gwoka-la, sé on kado inestimab ke ansèt an nou lésé ban nou. Toutafè. Pa lésé'y mò. Transmèt li. San koupé'w, Chicanos, an ké fè an parantèz. É 1 minit, paske fò koupé, paske lè-la ja vin, ké vin ka biten mwen. Alò, dènyé pawòl, apré nou ka koupé. Vas-y. Toutafè. Jis pou mwen fè an parantèz si kréyòl-la, Chicanos, en. Sé pa sèlman palé'y, fò nou ka ékri, pi rèsté. Fò nou ka ékri, pi rèsté. Sé pa sèlman palé'y, fò nou ka ékri. Kouté mwen sa an ka di'w. Kouté mwen sa an ka di'w, en. Jénérasyon désandan nou ni an tras. An ka di'w an biten. Ou vwè mwen, tout koté an ka yé, an ka palé kréyòl. Mwen osi, Chicanos. Ki an Frans, ki an Miami, an ka palé kréyòl. É an ka sonjé, an té ka fè on émisyon a Brixton, Lond. Wi. Lè ou gadé on Jamayiken tèlman, an té ka fè on émisyon, té ni avè Babas, big up Babas, lafanmi an mwen. Èvè lè ou gadé èvè mikwo-la, avè Babas, èvè mwen. An ka fè on entèvyou. Lè ou gadé on Jamayiken, i ka di, "Wow, shit, man! You make a TV show in Creole?" Ou ka pèd fwa, ka vwè ke ni dé moun ka fè télé an kréyòl. Alò, soyez fiers de qui vous êtes. Soyez fiers de vous. Tout à fait. Réprézanté la zò sòti, kèlkeswa la zò yé. Tout à fait. Arété wont palé lang matènèl an nou. Tout à fait. Valorizé sa nou ni. Yeah, man. Amen. Valorizé sa nou ni, Chicanos. Amen. Pa rayi nou, fò nou enmé nou. Annou enmé nou. Annou enmé nou. Wi, enmé nou. Enmé zòt. Bizou, bizou, bizou. Lafanmi, émisyon-an fini, oblijé rakwoché. Alò, lanmou. An ka lésé niméwo mwen, Chicanos. Wi, nou kay pran, ké vin pran niméwo a'y. Lanmou. Boudou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.